Μάλλον ξεκίνησε. Δώσε μου feedback. Δώσε μου feedback. Ναι, ξεκίνησε. Λοιπόν, καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα gameplay live. Πήρε λίγο παραπάνω να ανοίξει αυτό το gameplay. Η αλήθεια είναι ότι το σκεφτόμουν λίγο, γιατί είμαι ψιλοκουρασμένος, όχι πολύ κουρασμένος, αλλά είμαι ψιλοκουρασμένος. Όπως είπα και στο short, γύρισα από τη δουλειά, δεν είναι ότι ήμουν σπίτι αρεχτό σήμερα όλη μέρα. Οπότε ναι, και το σκεφτόμουν λίγο να ανοίξω ή όχι. Και μου πήρε και λίγο παραπάνω μέχρι να φτιάξω και την εικόνα. Παρεπιπτόντως ελπίζω να σας άρεσε το thumbnail. Πάρτε μπουλ εσείς από εδώ. Να βάλω και αυτό εδώ, ώστε να μπορώ να βλέπω τα σχόλιά σας. Θα δούμε πόση ώρα θα κρατήσει το συγκεκριμένο live. Η αλήθεια είναι ότι αύριο δεν έχω να ξυπνήσω πολύ νωρίς, αλλά έχω να ξυπνήσω nonetheless. Επίσης νομίζω ότι έχω κάνει πάλι μαλακία με το τίτλο και με το part εκεί πέρα. Νομίζω ότι είναι part 5 αυτό και όχι part 4. Δώκετε μου μισό λεπτό να το επιβεβαιώσω αυτό και να το αλλάξω αν είναι λάθος. Ναι, part 5 είναι. Καλά θυμήθηκα μετά αφού το έκανα λάθος. Λοιπόν, ωραία, και το αλλάξαμε και αυτό. Δεν πειράζει όμως, αυτό που έλεγα ότι άνοιξα λίγο αργά δεν πειράζει. Όποιος είναι εδώ και το δει αυτό live κατά τη διάρκεια του live, τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά καταλαβαίνω ότι δεν μπορεί να είναι πολλής κόσμος τέτοια ώρα. Το αντιλαμβάνομαι, είναι λίγο μαλακία η ώρα, αλλά οκ. Δεν πειράζει ρε παιδί μου. Θα το εκτιμούσα πάρα πολύ άμα μπαίνατε και το βλέπατε και αργότερα αυτό. Το εκτιμώ πάρα πολύ και σαν βίντεο που θα μείνει. Αλλά σας ευχαριστώ πάρα πολύ και όσους θα μπείτε και θα το δείτε live, το live stream αυτό. Αφήστε κάποιο σχόλιο, αν δεν σας απαντήσω αμέσως ζητώ ένα μεγάλο συγγνώμη. Απλά δεν έχω δεύτερη οθόνη και τα βλέπω στο κινητό που είναι μικρή οθόνη σχετικά, οπότε μια μικρή κατανόηση ως προς αυτό. Αν δεν διαβάσω κατευθείαν τα σχόλιά σας, είτε ξαναγράψτε είτε μια μικρή υπομονή και θα τα διαβάσω. Αλλά ναι, αυτά. Είχε λίγη δουλίτσα αυτές τις μέρες, γι' αυτό και δεν είχε live. Οπότε ναι, αλλά επανερχόμεθα με λαϊβάκια σιγά σιγά. Δεν ξέρω αν θα τελειώσουμε το παιχνίδι σήμερα, να σας πω την αλήθεια. Πιστεύω θα είμαστε πολύ κοντά. Εάν θυμάμαι από την προηγούμενη φορά ήμασταν αρκετά κοντά. Οπότε πιστεύω ότι θα είμαστε πολύ κοντά στο να τελειώσουμε σιγά σιγά το παιχνίδι. Εάν όχι σε αυτό το live, το επόμενο πιστεύω θα είναι το τελευταίο. Αλλά θα δείξει. Και ναι, πάμε να ξεκινήσουμε. Τρεβίτη μου γάμο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Να δούμε πώς θα πάει και αυτό. Και αύριο πολύ πιθανό να έχει πάλι live. Και πολύ πιθανό να έχει νωρίτερα, να ξεκινήσει νωρίτερα και να διαρκέσει λίγο παραπάνω. Οπότε αν δεν τελειώσουμε σήμερα το Vampyr, υπάρχει μια μικρή πιθανότητα να παίξουμε αύριο, να τελειώσουμε. Αλλά επειδή θέλω να είναι λίγο μεγάλο το live, κάνω διπλό live αύριο. Σε φάση ότι άμα δεν τελειώσουμε σήμερα το Vampyr, αλλά μας μείνει λίγο gameplay, θα το παίξω αύριο, θα το τελειώσω, θα κάνω cut εκείνο το live stream, θα το κόψω, θα σταματήσω για λίγα λεπτά και θα ανοίξω καινούριο. Αλλά θα δούμε αν θα πάει έτσι ή όχι. Αυτό είναι που σκέφτομαι αυτή τη στιγμή. Δεν πάει να πει ότι θα γίνει ακριβώς έτσι. Κάτσε έτσι. Πίκαρε λίγο το mic. Εδώ είναι καλύτερα νομίζω. Για αύριο, για το αυριανό live stream, υπάρχει μια μικρή πιθανότητα. Δεν είναι ακόμα επιβεβαιωμένο, αλλά υπάρχει μια μικρή πιθανότητα να έχουμε και διπλό live μαζί με τον αδερφό μου για Conan και τέτοια. Αλλά θα δούμε αυτό. Κρατήστε το πολύ μικρό καλαθάκι. Λοιπόν, για να μην χρόνο τριβώ άλλο, είναι ήδη 2 η ώρα,
δεν μας παίρνει για πολύ ακόμα. Γράψαμε στα σχόλια πώς σας φάνηκε το καινούριο. Όχι καινούριο, νομίζω το έχω ξανακάνει άλλη μια φορά. Αλλά αυτό του στυλ το Bubblehead thumbnail. Σας αρέσει, δεν σας αρέσει, πώς σας φαίνεται, αν θα θέλετε να αλλάξω κάποια πράγματα κτλ. Το ενισχύω πάντα λίγο ώστε να ταιριάζουν κάπως τα χρώματα, γιατί οι φωτογραφίες που παίρνω δεν είναι ακριβώς τα χρώματα της εικόνας. Κάθε φορά, τις περισσότερες φορές βασικά δεν είναι. Οπότε προσπαθώ να το ταιριάξω λίγο από πάνω ζωγραφίζοντας. Ξέρετε, σκιές και highlights. Αλλά δεν ξέρω αν το πετυχαίνω τόσο πολύ καλά. Κάνω όσο καλύτερη δουλειά μπορώ να βγει έτσι και σχετικά γρήγορα. Δεν προσπαθώ να το κάνω τέλειο σε καμία περίπτωση. Αλλά ναι, θα ήθελα να ακούσω και τη γνώμη σας. Λοιπόν, να βρω πρώτα βέβαια το Vampyr. Vampyr. Πού είσαι Vampyr? Να το. Λοιπόν, double click. Πάμε εδώ. Κάνουμε μετάβαση. Πατάμε εδώ και ξεκίνησε. Ωραία. Βλέπω ότι έχετε εικόνα κανονικά. Με χαροποιεί αυτό δε όντως. Προχώρα. Τέλεια. Επέλεξε. Continue. Τέλεια. Δεν θυμάμαι καθόλου που το είχαμε αφήσει την προηγούμενη φορά. Οπότε θα το δούμε λίγο παρέα. Νομίζω κάτι ήθελα να ξεδιαλύνω, ένα μυστήριο, ένα κάτι τέτοιο. Ή το ξεδιάλυνα, δεν θυμάμαι. Κάτι ήταν με την αρχινοσοκόμα πάντως. Limehouse Dock. Τέλεια. Ξυπνήσαμε εδώ. Τι είναι αυτό? Leave. Έξω είμαστε level 12 πλέον. Έχουμε αυτή τη μούρη πλέον. Είμαστε αρκετά βρυγκόλακες. Anyway. Λοιπόν, θέλω εδώ. Όχι, θέλω εδώ για να δω ποιανόν τις αποστολές έχω ανοιχτές αυτή τη στιγμή. Άρα μου μένεις εσύ για να ολοκληρώσω τις αποστολές εδώ πέρα και έρχομαι να το κάνω τώρα. Η αλήθεια είναι εσάς σας έχω τελειώσει όλων τις αποστολές, which is nice. Και μετά είναι αυτοί εδώ οι οποίοι θα ξεκινήσω σε λίγο, γιατί είναι η τρίτη περιοχή, η καινούρια περιοχή. Εδώ δεν έχουμε έρθει καθόλου. Άρα πάμε να τελειώσουμε εδώ. Και ξέρω που θα το βρω αυτό, να το μεθύστακα. Κάπου εδώ κοντά θα είναι. Νάτος. Και νομίζω ότι αυτού νου πρέπει να του δώσω το δαχτυλίδι. Yes, I'm the doctor. Personal question. Όχι. Life in London. Όχι. Goodbye, Mr. Delaney. Γιατί νομίζω ότι αυτό ήταν το... Οκ. Λίγο. Οκ. Track. Ποια είναι η αποστολή του? Tribute to the victims. Είναι 225 μέτρα μακριά. Δείξε μου. Τέλεια. Tribute to the victims. Έλα μωρέ μαλάκα, εκεί πρέπει να ξαναπάω. Shit. Εκεί ήμουνα, γιατί δεν το... Τι έπρεπε να κάνω? Τώρα αυτό λίγο με δυσαρεστεί, η αλήθεια είναι, το ότι πρέπει να ξαναπάω στους τάφους. Λογικά θα έχουν ξαναβγεί και οι άνθρωποι πάλι.
Κάπου εδώ πρέπει να είναι. Τι δεν είναι εδώ? Να, εδώ είναι. Tribute to the victims. Citizens Quest. Πώς έκανα... Α, ναι. Καλά, δεν έχεις καμία ελπίδα. Οπότε πάρ' το μπούλο από εδώ. Τον επόμενο θα του ρουφήξω το αίμα. Καταρχάς πάμε λίγο στο σπίτι μας μέσα πάλι. Αυτό, εάν θυμάμαι καλά, είναι το σπίτι μας. Εγώ βέβαια και το χέρι μου, αλλά έτσι το θυμάμαι ότι είναι το σπίτι μας αυτό. Πολλά πράγματα βέβαια φαίνονται αλλαγμένα. It's locked, alright. Από εδώ είχαμε φύγει τότε. Το back door. Και είχε ένα keep out. Μάλιστα. Άρα μπορεί και να μην είναι το σπίτι μας αυτό. Μπορεί να είναι άλλο. I cannot enter. Μπορούμε να τα ανοίξουμε από αυτή την πλευρά. Ίσως θα ανοίξουμε από την άλλη. Τέλεια. Βγες από εδώ. Λοιπόν. Α, εκεί από πάνω με έβγαζε εδώ. Τώρα θέλω να κάνω stun κάποιον. Αυτό, όχι γάμο. Έλα. Shit. Λοιπόν, κάνε αυτό. Λουτάκι. Δεν βγάλατε? Anyway. Να το. Βρήκα ένα. Λοιπόν, θα πιω το αίμα από εσάς. Μου κάνετε. Δεν θυμάμαι πώς τους μαρκάραμε. Επίσης εκεί τι είναι? Θα ανοίξω αυτή την πόρτα. Καλά με βγάζει, ναι, το κύκλο θέλω να κάνω. Νομίζω ότι από εδώ θέλω να πάω. The door has been unlocked. Άρα ήταν κλειδωμένο αυτή η πόρτα. Και τώρα μπορώ να κάνω unlock αυτό. Το οποίο είναι το σπίτι που ήμουν πριν. Όχι, είναι το σπίτι το δικό μας αυτό. Όχι. Όχι. Τι είναι αυτό? The door has been unlocked. Το σπίτι το δικό μας είναι νομίζω. Τέλος πάντων. Δεν φαίνεται να έχει και τίποτα ενδιαφέρον μέσα. At least not over here. Να ρίξουμε μια ματιά εδώ αν έχει κάτι. Ναι, ναι. Καλά έλεγα. Είναι το σπίτι το δικό μας. Είναι το πρώτο σπίτι που ήρθαμε και κοιμηθήκαμε. Αυτό είναι το δικό μας αίμα. Προσπαθήσαμε να σκοτώσουμε τον εαυτό μας. Άρα nothing over here. Ωραία. Πάμε έξω. Και πάμε... Θέλω να πάω από εκεί νομίζω. Ναι. Και να έρθω κάπου εδώ. What is this? Flower bouquet.
Ωραία, είναι quest item, που σημαίνει ότι ήταν σωστό το να έρθω εδώ. Και λογικά πρέπει να συνεχίσω. Έτσι, να πάρω λίγο πρώτα αυτά. Πρέπει να συνεχίσω από εκεί. Πολύ πιθανόν. Αλλά κάτσα να ρίξω μια ματιά εδώ, πως έχει τίποτα χρήσιμο. Δεν τα παίρνει αυτά. Μάλιστα. Από εδώ νομίζω ότι πάω λάθος. Πρώτα γυρίσω πίσω. Εδώ όχι, δεν πάει. Γυρίσω πίσω, ας μπω εδώ. Αυτό πολύ ωραίο. Το κλιπάρισμα εκεί της πόρτας. Και κάναμε τον κύκλο. Πολύ ωραίο. Πολύ καλό. Πολύ ενδιαφέρον. Αυτά τα έχουμε δει. Αυτό ας πούμε θα ήταν κάτι που θα μου άρεσε να φεύγει. Τη στιγμή που το έχουμε δει, να μην μένει εκεί πέρα καρφωμένη η μαλακία και να τη βλέπει σε πάπυρο. Πρέπει να πάω. Τώρα λίγο έχω χαθεί λίγο. Αυτά είναι όλα κλειστά, που σημαίνει ότι δεν πάει. Αυτό τα έχουμε ψάξει ήδη μία φορά. Και εδώ κατεβαίνουμε. Άρα δεν είναι ακριβώς εδώ στους νεκρούς, αλλά πού είναι? Praise the dead μου λες, αλλά... Locate the site where the bombing took place. Αυτός δεν έχει αυτούς τους νεκρούς, ok. Εδώ πρέπει να βρούμε τώρα που είναι το σημείο που πέσανε οι βόμβες, που πεθάνανε οι δικοί του. Και μου το δείχνει κάπου από εκεί, αλλά από εκεί δεν μπορώ να πάω. Εδώ δεν είναι. Και στο χάρτη μου δείχνει ότι είναι όλη αυτή η περιοχή που μπορούμε να εξερευνήσουμε. Οπότε απλά θα τρέχω εδώ γύρω γύρω με την ελπίδα ότι θα βρω κάπου το σημείο που πεθάνει η δική του. Και κάτι μου λέει ότι θα είναι κάπου εδώ κοντά που βρήκαμε τα λουλούδια, γιατί μοιάζει με περιοχή που έχουν πέσει βόμβες και τα σχετικά. Εδώ ας πούμε. Όχι, από την άλλη θα μπορούσε. Yes. Να το. The place has changed since the explosion, but it was definitely here. Ωραία. May all who suffered from this tragedy find or rest in peace. Ωραία. Και τώρα πάμε πίσω. Σωστά. Σωστά. Τώρα αφού το ολοκληρώσαμε και αυτό, μπορούμε να πάμε πίσω. Περιμένουμε, μην πας από εδώ. Θέλουμε να πάμε από εδώ. Θέλουμε να πάμε που στα κομμάτια είναι η γέφυρα. Είναι από εδώ. Ναι. It's all coming back now. Να ανεβάσω λίγο το stamina κι άλλο. Νομίζω ότι είναι από τα βασικά μου προβλήματα αυτή τη στιγμή το stamina. Και το δεν έχω πάρα πολύ. Ποντικάκι. Όχι, δεν θέλω ποντικάκι τώρα. Αυτό όμως θα το τσιμπήσω. Και αυτό θα το τσιμπήσω. Και εσένα θα τσιμπήσω. Και εσένα θα τσιμπήσω. Ωραία loot που έχω αφήσει εγώ εδώ τις άλλες φορές. Τι μαλακίες είναι αυτές, εγώ να αφήσω loot.
Κάποιο λάθος έχει γίνει. Κύριε δικαστά, κάποιο λάθος έγινε. Φέρω και αυτό εδώ. Ωραία μάνα μου. Ωραία upgrade που θα γίνουν. Λοιπόν, να βγούμε από εδώ, το ίδιο είναι. Να πάμε στο τυπά, να του πούμε ότι κάναμε αυτό για την οικογένειά του. Να τσιμπήσουμε τα εξπιά. Νάτος. Γεια σου Λεβέντη. Εδώ. Good evening, Mr. Delaney. What? I found her bomb I found the exploded. location of the explosion, Mr. Delaney. I placed a flower for you where it happened, just as you asked. Really? That's so kind. I never thought someone would... Well, thank you, Doctor. It's nothing, really. And I'm sorry for your loss. What? No, I didn't know them. No car was supposed to park there that day. Stupid bastard, why did he park there? You're the man who hid that bomb. I don't want to talk about it, leave me alone. Ω, στην τελικά είναι σκουπίδι. Come, I sense your guilt. I sense your guilt, Dyson. Why is that? Did you not think violence was an acceptable political tool? I still believe our fight was just. By killing an innocent couple who were just at the wrong place at the wrong time. No way. You made a terrible mistake. You made a mistake. Ήτανε. A terrible mistake. Maybe an unforgivable one. But that does not mean that you are a monster. I swear I did not want to kill anyone. I did not hide in the shadow to kill on purpose. That's my only defense. Hint failed. Πώς failed? I want you to remember the I bomb. want you to remember the bomb, Dyson. Καλά, ήξερα ποια θα ήτανε. I don't want to remember it. You want targeting the victims? They were not the target then. I spent so much time figuring out the perfect moment. I used a short fuse. No car had ever parked there. They all died. Why use a bomb? Why use a bomb? What were you trying to destroy? The Dawson and Dawson ammunitions factory. A symbol of violence against the people. My group wanted to destroy it to send a message. Μάλιστα. Εσύ δεν έχεις άλλα hints σε αυτό? Να, your life in London. Έχει άλλο ένα hint αλλά ποιος σχέστηκε γι' αυτό. Τώρα αυτός έχει αλλάξει λέει βέβαια, δεν είναι πλέον όπως ήταν αλλά... Ξέρεις τι, έλα εδώ κύριε Delaney. Έτσι κι αλλιώς. Έτσι κι αλλιώς. Ή να τον αφήσω αυτόν και να σκοτώσω τον άλλον τον ψυχοπαθή που είναι έτσι κι αλλιώς χαμένο χαρτί. Γιατί εδώ αυτή τη στιγμή σε αυτό το district είμαι πολύ ωριακά. Σε λίγο θα πάει Sirius, άμα φάω έναν από αυτούς θα πάει Sirius. Και μετά έχω να φάω και αυτόνα που είναι τέρμα χαζός. Οπότε θα πάει critical. Φαντάζομαι. Εκτός αν θα ξαναγυρίσουμε εδώ πέρα και μπορούμε να τα φτιάξουμε τα πράγματα. Αλλά μέχρι τότε, γιατί εδώ είμαστε healthy, με παίρνει ας πούμε μία στο τόσο να τσιμπάω κανένα. Πρέπει να πάω να φτιάξω και αυτούς Μάλιστα. Και εδώ. Ναι. Ξέρεις τι, πάνε να γαμηθεί. Είναι σκουπίδια. Να μην ήταν σκουπίδια.
Όχι, φύγε, άστο, release. Φτού, δεν μπορώ. Γαμώτο. Γιατί δεν μπορώ. Εσένα όμως. Good evening, Mr. Yeah, yeah. Έχω τα hint. Τα έχω ανοίξει όλα εδώ. Μόνο ένα hint δεν έχω σε σένα. Κρίστη, 2700 εσύ, μια χαρά είσαι. Αλλά δεν μπορώ να σε κάνω mesmerize εσένα. Οκ, εσύ είσαι level 3 mesmerize, αλλά δεν μπορώ να σε κάνω mesmerize. Μάλιστα. Goodbye, Mr. Fishburne. Πώς μπορώ να ανεβάσω το mesmerize? Πώς? Μπορώ να το δω κάπως εδώ πέρα. Power of mesmerize level 1. Power and mesmerize. Power 12. Mesmerize level 1. Πώς ανεβάζω όμως το mesmerize? Πρέπει να κάνω πολύ κόσμο mesmerize. Αυτό τώρα λίγο αυτό. Λοιπόν, θα πάω εδώ. Έτσι κι αλλιώς άλλο τέτοιο δεν έχω, σωστά. Τις αποστολές. Τέλος. Αυτός έχει πεθάνει. Sorry bro. Τέλος. Και έχουμε μόνο αυτές τις δύο εδώ, τις οποίες θα κάνουμε track. Promising recruit. Citizen quest. Choose what to do with the recruit's note. Αυτό θα κάνω έπειτα. Παρόλα αυτά, αυτό πάει να πει ότι εδώ έχουμε τελειώσει. Άρα ναι, όντως μπορώ να κάνω αυτό εδώ τώρα. Να φτιάξουμε εδώ, τι μπορούμε να φτιάξουμε. Έχω ένα απ' όλα. Ωραία, κάτι μου λέει ότι χρειάζομαι κι άλλα για cold, αλλά για την ώρα δεν θα ασχοληθώ. Αυτό εδώ τι θέλει για upgrade? Έχω, αλλά δεν έχω 3 ματζαφλαράκια. Μάλιστα. Increase damage dealt by 10%. Εδώ. Absorb blood. Increase damage dealt by 10%, 20%. More damage. Η αλήθεια είναι ότι αυτό με συμφέρει καλύτερα, νομίζω. Όχι, θα το κάνω εδώ αυτό. Που έτσι κι αλλιώς είναι μόνο αυτό που μπορώ να πάρω εδώ. Άρα θα το αφήσω, θα βάλω 10% more damage αυτό και άλλα 10% more damage. Καλή ιδέα μου φαίνεται. Ωραία, και εσένα. Και εσένα χρειαζόμαι περισσότερα handles. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Το pistol να το κάνω upgrade, το pistol. Μπορώ. Η αλήθεια είναι ότι μπορώ το pistol να το κάνω upgrade. Αλλά με ενδιαφέρει να το κάνω, ας πούμε, το pistol upgrade. Δεν το χρησιμοποιώ ιδιαίτερα. Παίζω melee κυρίως. Και θα το κάνω να το έχω upgraded. Και άσχετα το χρησιμοποιώ, δεν το χρησιμοποιώ, είναι άλλο τέτοιο. Θα το κάνω. Τι να το κάνω? Θα το κάνω ένα βαράκι λίγο πιο γρήγορα. Τέλεια. Increase the rate of fire. Add 5 stun points when projectile reaches their target. Μάλιστα. Και αυτό μπορώ να το κάνω εδώ μετά πάλι, να ανοίξω άλλα 10%, το οποίο μου φαίνεται μια χαρά. Increase the rate of fire, να πυροβολάει από πιο μακριά. Για Sylvester Khan. Και
for hit. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ μέχρι τώρα το Vampyr. Έχει ωραίο σύστημα crafting. Δεν είναι πολύ πολύπλοκο, δηλαδή δεν είναι υπερβολικά super wow, αλλά έχει ωραίο σύστημα crafting. Ευχαριστώ παρόλα αυτά που επίσης που ήρθες εδώ πέρα, το εκτιμώ πάρα πολύ. Έχει ωραίο σύστημα crafting, έχει πολύ ωραίους διαλόγους και εντάξει, η μάχη του δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Βέβαια μπορεί να έχει σχέση με το πως χρησιμοποιώ εγώ τα abilities, αλλά είναι ωραίο, είναι ωραίο. Έχει ενδιαφέρον σαν παιχνίδι. Δηλαδή άμα θες να ασχοληθείς με κάτι που είναι, δεν είναι RPG, αλλά έχει κάποια skills και έχει κάποιο story που εξελίσσεται, αξίζει τον κόπο. Και συγγνώμη που δεν απάντησα νωρίτερα. Δεν ξέρω πόση ώρα γράφετε. Το έλεγα και στην αρχή, έχω το κινητό που διαβάζω τα σχόλια και δεν το έχω συνέχεια μπροστά μου, οπότε δεν τα βλέπω πολύ εύκολα. Πώς μπορώ να ανεβάσω το Mesmerize γαμώτο? Ποιο είναι η ικανότητα για να ανεβάσει το Mesmerize? Back. Body condition. Mesmerize. Heart beating. Λοιπόν, θέλω το stamina, η αλήθεια είναι. Physical power, stamina. Αλλά ποιος στο διάλογο είναι να ανεβάσω το Mesmerize? Choose damage landing. Will block the target. Ωραία είναι και αυτά, δεν λέω. Ναι, το ξέρω, αλλά αυτή τη στιγμή προσπαθώ να κάνω ό,τι μπορώ. Η αλήθεια είναι ότι το Twitch δεν το εκτιμώ από την άποψη, φαντάζομαι ότι όλοι έχετε μπει στην αρχική σελίδα του Twitch, περισσότερο έχει κόλλους και βυζιά. Είναι soft porn site παρά game site, όπως ξεκίνησε, και γι' αυτό δεν το εκτιμώ ιδιαίτερα το Twitch. Αλλά ναι, είναι μαλακία. Πώς το διάλογο είναι, πρέπει να έχει το Mesmerize κάπου. Αλλιώς πώς το διάλογο ανεβαίνει το Mesmerize? Toggle drain your stamina. Fuck it. Πού είναι? Physical, body condition, increase your health. Λοιπόν, θέλω κι άλλο stamina, οπότε τσάμπα το σκέφτομαι. Πάρε κι άλλο stamina εδώ, να τελειώνουμε. Όχι confirm. Άστο, δεν κάνω τώρα. Do you want to cancel, lose all your modification? Yes, δεν με απασχολεί γιατί πρέπει να κάνω τις αποστολές. Πρέπει να θεραπεύσω τους άλλους εκεί, αλλιώς θα πεθάνουν αυτοί. Υπάρχουν και καλά κομμάτια μέσα στο χαμό. Καλά, ναι, ότι υπάρχουν. Απλά μ' αρέσει το πιο straightforward που έχει το YouTube. Τουλάχιστον αυτή τη στιγμή, μπορεί να κάνω λάθος και να αλλάξω πιο μετά ή το οτιδήποτε, αλλά μέχρι τώρα μέσα στο χαμό και τις όλες μαλακίες που κάνει το YouTube νομίζω ότι είναι πιο σταθερό. Πώς να το πω ρε παιδί μου, ότι είναι πιο σίγουρο τι θα περιμένεις από το YouTube. Λοιπόν, έλα εδώ εσύ, μη βαράς. Ναι, καλά. Λοιπόν, άλλη μια φορά. Thanks. Πού είναι, δεν το έριξες? Να το. Τι έριξες? Έφυγα. Εσύ ασχολείσαι με κάποιο live και τέτοια ή μόνο θαμώνας?
Πώς το όχι. Πώς... Α, ναι, το θυμήθηκα. Του. Okay. Σε αυτό το κανάλι τα κάνεις τα βιντεάκια, να φανταστώ, έτσι. Άμα είναι θα μπω να ρίξω μια ματιά. Στο Twitch συμβολεύει πάρα πολύ και τον αδερφό μου. Αυτός κάνει στο Twitch κυρίως live. Κάνει τύπου, πώς λέγονται, FPS games. Αυτό που παρατηρήσαμε και δύο είναι ότι όσον αφορά το Twitch μπορείς να μαζέψεις πολύ πιο εύκολα κόσμο σε παιχνίδια τέτοιου τύπου FPS games. Είναι πολύ καλό ως προς αυτό το κομμάτι. Εδώ πρέπει να έχω ξανάρθει. Ναι, εδώ ήρθα για να βγω από την άλλη. Άρα τώρα θα κάνω το full κύκλο. Μη βαράς σκουπίδι. Α, πρέπει να μαζέψω αίμα, Τώρα το είδα. Δεν έχω αίμα. Λοιπόν, αυτό δεν ανοίγει. Εδώ δεν μπαίνεις. Τώρα από εκεί είναι το νοσοκομείο, νομίζω. Από εδώ στο διάλειμμα. Έχω έρθει από εδώ. Φύγε ρε. Λοιπόν. Τι διάολο. Γαμηθείτε. Μουνιά. Λοιπόν. Εσύ ψόφα λίγο, ωραία. Έλα εδώ εσύ, να σε ξεσκίσω. Ψόφα εσύ. Ναι, εντάξει. Άντε πάει. Λοιπόν, να μαζέψω εδώ αντικείμενα, αρχίδια, μύδια. YouTube πολύ καιρό. Απλά δεν το έχω. Δεν το κάνω επαγγελματικά, ρε παιδί. Το κάνω επειδή το κουστάρω. Πάντα έκανα τέτοιο. Πάντα έπαιζα παιχνίδια κυρίως. Και τα ανέβαζα και πάντα είχα τέτοιο την κάβλα να φτιάχνω βιντεάκια γενικότερα. Οπότε το κάνω πολύ καιρό, νομίζω το κάνω 10 χρόνια τώρα, 8 χρόνια τώρα. Άμα πας και τσεκάρεις πότε έχει ανέβει το πρώτο βίντεο θα καταλάβεις. Αλλά μην περιμένεις καμιά ποιότητα από το πρώτο βίντεο. Αν περιμένεις ποιότητα θα απογοητευτείς σαν δράκο. Αλλά κάνω πάρα πολύ καιρό. Από εδώ δεν έχω ξανάρθει, για δεις εδώ. Δεν έχω ξανάρθει από εδώ. Απλά έχω ξανάρθει στα μισά. Όχι, πού με βγάζει. Μάλιστα. Όχι, έχω ξανάρθει από εδώ. Γιατί δεν τα είχα πάρει την προηγούμενη φορά αυτά. Ποιος ξέρει. Τώρα το έχεις αρχίσει φαντάζομαι λίγο πιο σοβαρά. Όχι, εγώ πάντα δούλευα, οπότε δεν είναι ότι μπορούσα να ασχοληθώ σοβαρά.
Και τώρα δουλεύω, όποτε προλαβαίνω. Να, και σήμερα έχω ανοίξει τέτοια ώρα live. Κανονικά ανοίγω λίγο νωρίτερα. Αλλά καλά, δεν ξέρω αν το είπα πριν κιόλας. Ευχαριστώ που περνάς τον χρόνο σου εδώ. Το εκτιμώ πάρα πολύ και που γράφεις κιόλας. Ευχαριστώ πολύ. Τι ψάχνω εγώ τώρα? Θέλω να πάρω στο hospital της Pembroke. Να σώσω αυτός που είναι να σώσω. Άρα πρέπει να πάω όλο εδώ ευθεία. Να ανέβω πάνω. Και τώρα ποιοι στο διάλογο είστε άρρωστοι εδώ πέρα? Και τι έχετε? Εσύ είσαι κρυωμένοι. Treatment for cold, headache. Για σένα δεν έχω, αλλά treatment for cold έχω ένα αυτή τη στιγμή, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά μπορώ να φτιάξω κι άλλο. Που θα φτιάξω. Εσύ είχες... όχι, εσείς δεν είσαι. Η πίπα νομίζω ότι θέλει treatment for cold. Η καλύτερη πίπα του νοσοκομείου. Good evening, asshole. Good evening, Doctor. Do you need med? I'm afraid I've... Give medicine. Not under my... Thank you. Ωραία. Τη σώσαμε τη πίπα. Goodbye, Nurse Hawkins. It's locked, all right. Κάνεις περισσότερο games ή όλων των ειδών τα βίντεο? Λοιπόν, θέλω άλλο ένα... Τι? Ποιο είναι για τέτοιο, για cold? Έχω κι άλλο. Στα αρχίδια μου. Πάω να θεραπεύσω όλους. Σας γαμίσω τώρα, που είστε? Θέλω και τον... Ποιος άλλος δεν είναι cold? Ήσουν cold. Εσύ ο οποίος είσαι κάτω από τη γέφυρα. Η οποία γέφυρα είναι... Σκατά, χάθηκα. Θα κλέψω λίγο εσένα. It's locked. Fuck, το έχεις κλειδώσει ρε αρχίδι. Πού το κατάλαβες ότι θα έρθω να σε κλέψω? Α, οκ. Ναι, άμα δεις τα παλιά βίντεο, άστο είναι. Καταρχάς, να σε ενημερώσω, δεν ξέρω αν έχεις μπει να δεις κάποιο παλιό βίντεο, αλλά ο ήχος είναι απαράδεκτος. Οριακά μπορείς να τέτοιο να ακούσεις το πώς έχω μοντάρει τον ήχο, άστο. Οριακά ακούγεται αυτό που έχω κάνει. Πώς το διάλογο θα πώς μπαίνω εκεί μέσα ρε μαλάκα? Κάνετε πλάκα. Δεν ξέρω, δεν με αφήνει. Πάμε να γαμηθούνε. Λοιπόν, η τέτοια που είναι 190 μέτρα μακριά. Α, έχω και το προηγούμενο μοντέλο. Εμένα με είχε βολέψει, η αλήθεια είναι. Αρκετά κιόλας. Η τέτοια της Creative. Απλά αυτή την πήρα καινούρια τώρα, αφού αλλάξαμε και πράγματα εδώ στο PC και τα λοιπά. Πήραμε καλύτερο PC. Είπαμε να κάνουμε αναβάθμιση και στην κάμερα με τον αδερφό μου. Να κάνουμε ολική αναβάθμιση στο τέτοιο, στο PC. Αυτά εδώ. Custom Maker. Μάλιστα. Μάλιστα. Και πήραμε και κάμερες και τα σχετικά. District State Sirius. Άρα εδώ πρέπει να σώσουμε όσους μπορούμε. Εδώ η κατάσταση είναι δύσκολη, μου λέει. Έχω ξανάρθει εδώ, στα αρχίδια μου, σιγά το δύσκολο.
Το λέω αυτό ενώ την προηγούμενη φορά είχα πεθάνει 1.000.000 φορές. Λοιπόν, εσύ πάρε αυτό, πάρε αυτό. Θα σε γαμίσω, ψοφά. Έρχομαι για σένα τώρα. Διαφορά είναι ότι τώρα ξέρω. Ωραία. Μαζέψω λίγο εδώ τα λουτάκια. Τώρα καινούριο ήταν το PC, αλλά άξιζε χρήματα. Βέβαια, επειδή το χρησιμοποιούμε πολύ πέρα από τα από μαλακίτσες, ξέρω εγώ, παιχνίδια και τέτοια, το χρησιμοποιώ και για μοντάζ και για 3D rendering, και έχω καιρό να κάνω 3D τέτοιο 3D modeling, αλλά θα πρέπει να κάνω, οπότε χρειαζόταν δυνατό σύστημα. Καλή τύχη Αντρακό. Λύκειο ή πανεπιστήμιο γράφεις? Δεν έχω ιδέα τι γράφουνε τώρα, έτσι, να ξέρεις. Εγώ έχω δώσει 2 φορές πανελλαδικές, ούτε καν θυμάμαι πότε έδωσα. Και εννοείται πάτωσα και στις 2, έτσι. Αλλά καλή τύχη, άντε με το καλό. Φύγε, μην κάθεσαι. Ωραίος. Φύγε, μην κάθεσαι αργά, μην γίνεις σαν και εμένα. Μη γίνεις αποτυχημένος YouTuber. Ωραίος, με το καλό. Τι στο διάλογο μου δείχνεις εδώ, μωρή μαλάκια? Καλά, γάμισε το, φεύγω. Τίποτα, εγώ ευχαριστώ πολύ. Εδώ δεν έχει τίποτα. Εδώ παπάρια. Εδώ. Έλα ρε μαλάκα, αυτή φαίνεται πόρτα που ανοίγει τώρα. Μη γαμιέστε. Μη γαμιέσαι, Άντο. Πάω πάνω. Πάω... Στο διάλογο πρέπει να πάω. Πάνω πρέπει να πάω. Ωραία. Το λύσαμε και αυτό το μυστήριο. Ωραία. Greyhound Hall of... Τώρα σιγά μην τα διαβάσω αυτά. Collectable είναι. Στα παπάρια μας. Περίμενε, άμα δεν είναι πάνω, άμα δεν είναι κάτω, πού στο διάλογο πρέπει να πάω ρε μπρο? Κορίτσι μου, κατάλαβε με και εμένα. Άμα δεν υπάρχει, πώς θα σου το πάρω? Πάει από εδώ. Πάει από εδώ. Yes, hideout unlocked. Θα μου δώσει κανένα XP που έκανα hideout unlocked. Καλά, άστο. Εδώ τίποτα, εδώ τίποτα. Εδώ δεν κάνουμε τίποτα. Craft. Αυτό μπορώ να το ανεβάσω? Όχι. Good handle part. Δεν έχω good handle part. Tiny common handle part. Δεν έχω ούτε τέτοιο. Tiny good handle part. Δεν έχω τέτοιο. Δεν έχω τέτοια. Τι στο διάλογο μαζέψει τόση ώρα? Έχω τέτοια. Λοιπόν, κάτι μου λέει ότι το πιστόλι σύντομα θα μου φανεί χρήσιμο. Οπότε βάλε αυτό, increase rate fire.
Βάλε και αυτό. Ή αυτό. Να κάνει stun. Όχι, χέστηκα το stun. Δεν μ' άρεσε ποτέ η μουσική του. Και σπάστα αυτά όλα. Σπάω τα ρολόγια. Και θες εδώ τώρα που κάναμε όλες αυτές τις μαλακίες. Άχρηστο. Άχρηστο. Όπως το είπα. Άχρηστο. Και εδώ έχουμε ανοίξει αυτό. Σωστά. Σωστά. Να κάνει αυτό. Decrease the reloading time έχουμε κάνει. Ναι. Εδώ μπορούμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Τσακίδια. Γκαμίσου. Αυτή την γκαμίση την ποφάνε. Να βγες πίσω. Δεν κάνουμε rest ακόμα. Και τώρα μπαίνουμε σε καινούρια περιοχή level 11. Αυτή είναι κοντά στο level μου, που σημαίνει ότι θα φάμε ξύλο. Που σημαίνει ότι θα φάμε ξύλο. Αλλά εδώ είναι η αποστολή, οπότε πρέπει να έρθουμε. Οπότε jump down. Όχι, γάμο. Όχι ρε. Δεν γαμηθείτε μουνιά. Σκάσε βλάκα. Τι έγινε, τι έγινε. Σε την καμίστη την μπουφάν. Ωραία. Το παίζω από και πολύ μάγκας. Για θα φάω. Καναπέωζε λίγο. Αυτό τι είναι. Απλά αυτό ένα ξέμπαρκο τσάκι. Πολύ καλό. Πρέπει να το σκεφτήκανε πολύ τα τσακάλια εδώ. Λοιπόν, να πάω από εδώ. Να πάω πίσω. Από εκεί. Ιδού η απορία. Καταρχάς άνοιξε χάρτη να δούμε πού στο διάλογο βρίσκομαι. Νομίζω ότι καλή ιδέα είναι να κάνω το κύκλο εδώ. Έτσι κι αλλιώς δεν μπορώ να φύγω πουθενά. Άρα αν πάω από εκεί, απλά θα με κάνει κυκλικά, σωστά. Όχι, από εκεί. Σε καμίσο για χάρτης. Ωραία, άρα ας τρέξω λίγο εδώ την περιοχή. Μήπως και καταφέρω και βρω τίποτα. Εδώ μέσα τι έχει. Ενδιαφέρον φαίνεται. Εδώ δεν περνάει. Όλο αυτό το δωμάτιο για να βρούμε αυτά τα 5 κέρματα. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Μάλιστα. Λοιπόν, τρέχα τα σκουπίδια του ενός. Θησαυρός κάποιου άλλου. Κάτι τέτοιο. Εδώ πάω πίσω ρε μαλάκα. Ναι, εδώ είναι το νοσοκομείο. What? Περίμενε. Άρα τόση ώρα μπορούσα να μπω κατευθείαν από εδώ. Α, ήταν άλλη περιοχή εδώ. Είμαι τέρμα βλάκας. Και εκεί είναι το hideout. Ωραία, το οποίο το ανακάλυψα. Μια χαρά. Τέρμα χαζός. Οκ. Πάμε από εδώ τώρα. Slowly but steady.
Πήγαινε. Α, περίμενε. Θέλω το βρώμικο αίμα σου. Ωραία. Έλα το ποντικάκι. Έλα, δώσ' του τώρα, τρώγε και μην πάρα πολύ παραπονιέσαι, δίνε του. Άντε μπράβο. Τρώγε ποντίκια. Yes, you do. Δώσε άλλο ένα ποντικάκι. Despicable. This is despicable. Λοιπόν, εκεί έχουμε 2 σκουπιδάκια. Λοιπόν, από εκεί δεν πάω πουθενά. Από εδώ πάω στην αποστολή. Άρα δεν έχω κανένα λόγο να πάω εκεί κάτω. Σωστά. Σωστά θα πω εγώ και θα συνεχίσω. Λοιπόν, θα φάω εσένα. Πάρε αυτό εσύ. Πάρε την ulti. Πάρε και αυτό. Πάρε και αυτό. Και ωραία ψόφα. Και εσάς μπορώ να σας κάνω καλά και έτσι. Τέλεια. Κάτσε να φάω. Τέλεια. Εσύ μου είσαι τελείως άχρηστος. Ωραία. Με έδιωξες από κοντά σου. Πολύ καλή δουλειά. Τώρα πέτα ό,τι έχεις πάνω σου. Τίποτα αυτό. Μίσου. Αυτό χάτζες. Σκυλί. Από εδώ. Πού με πας? Πάω όπου με πας. It's locked alright. Keep out. If I don't want to. Πέτα. Λοιπόν, μάλλον θα πάμε από εκεί. Αν και μπορώ να πάω και από εδώ. Αλλά θα ανοίξει αυτό. Ανοίγει. Οκ. Άρα από εδώ θα πάω. Να πάω από πάνω. Whitechapel. This neighborhood is linked somehow to the kind Lady Ashbury's. Μάλιστα. Να πω άλλη μια φορά συγγνώμη στο παιδί το Sylvester Khan που δεν απάντησα εκείνη τη στιγμή. Sorry Αντράκο, αν το βλέπεις αυτό αργότερα κάποια στιγμή. Όπως εξήγησα και στην αρχή του live, έχω μόνο το κινητό για να βλέπω τα σχόλια. Οπότε μπορεί να μην τα δω εκείνη τη στιγμή, μου παίρνει λίγη ώρα. Sorry και πάλι. Άμα μπεις, άμα έχεις την οποιαδήποτε ερώτηση, αν δεν απαντήσω σε κάποιον στο live μέσα, άμα θέλετε γράψτε το σε σχόλιο, θα απαντήσω όπως και δίποτε. Και άλλη μια φορά, sorry. Που είπες κάτι ενδιαφέρον εσύ εκεί πέρα. Πολύ καλό. Πάμε εκεί τώρα. Γιατί εδώ κάτι μου λέει ότι θα έχει κάτι. Αγάμι σου. Άρα πρέπει να το ανοίξω από την άλλη πλευρά. Ατσάμπερ. Ωραία, πάμε από εδώ. Whitechapel. Και η πόρτα αυτή λογικά ανοίγει από εδώ. Τέλεια. Εδώ έχουμε τα rare πλέον. Large box of pills. Shotgun shells. Τίποτα άλλο χρήσιμο εκεί. Nothing. Πειράζει. Πάρουμε εδώ, εκεί πάνω τι έχει. Εδώ μπορώ να... Τι είναι εδώ? Για να με αφήνει να μπαίνω. Θα μπω. Κάποια τέτοια πράγματα δεν βγάζουν νόημα αρέσει η παιχνίδι. Μου αφήνεις να μπω εδώ για να πάρω αυτά τα κέρματα. Πάρω 5 κέρματα. Έχουν κάτσει άνθρωποι, έχουν δουλέψει, έχουν φτιάξει design, έχουν σχεδιάσει πράγματα κτλ. Για να μπορώ να πάρω 5 κέρματα ρε. 5 κέρματα.
Fuck it. See? Δεν έχεις και πολλές μέρες ελεύθερες. Ωραία. Somebody's died. I cannot enter. Εντάξει. Μη είσαι τόσο δραματικός. Λοιπόν, από εκεί μου λες εσύ εμένα να πάω. Και η αλήθεια είναι ότι από εκεί θα πάω. Θα κάνω αυτή την αποστολή, τη main. Ο οποίος είναι αυτός εδώ, ο νεκρός. Ring, cigarette case. Μάλιστα. Από εκεί ανεβαίνω. Με F, όχι. Αλλά μπορώ να συνεχίσω να περπατάω εδώ. Κι άλλος ένας. Ίδιος, πρέπει να είναι δίδυμη με το προηγούμενο. Επίσης μου κάνει εντύπωση το γεγονός ότι δεν έχει πάρα πολύ κόσμο εδώ. Ότι έχει τόσο πολλούς νεκρούς βασικά. Εδώ. Κι άλλο ένα ring. Έλα εσύ εδώ ποντικάκι. Δεν το χρειαζόμουν, αλλά why not. Spring. Κάτι γίνει εδώ. Έχει χυθεί αίμα. Όπα. Εσένα σε θέλω. I want you boy. I want you boy. Και εδώ. Λοιπόν, πριν πάω εκεί όμως, πάμε για ξύλο. Μπορεί να κάνω καμιά αποστολή κατά τύχη εδώ πέρα, να ξέρετε. Επίσης τι ώρα πήγε? Είναι... Α, εντάξει, έχουμε χρόνο, 3 η ώρα είναι, οκ. Έχουμε. Η αλήθεια νόμιζα ότι είναι πολύ πιο αργά. Αλλά we are good. We are on time. Έχει κανέναν εδώ να παίξουμε ξύλο? Έχει κάτι που πρέπει να ανακαλύψω? Όχι, έχει loot. Και άλλο loot. Εδώ έχει γίνει loot ροαίματος. Το χιούμορ μου ώρες. Κοίτα, το χιούμορ μου γαμάει συνέχεια, αλλά ώρες είναι πιο γαμάτο. Αυτή είναι η αλήθεια. Εδώ ας πούμε αξίζει το κόπο. Να μπήκαμε εδώ, έγινε της πουτάνας, αλλά λουτάκι σένιο. Πάμε εδώ. Δεν έχει τίποτα από εδώ πέρα, αλλά εσένα σε είδα να γυαλίζει εδώ πέρα. Στο βρακί της γυναίκας. Ανέβα εδώ. Τι λέει εδώ? Dead inside. Δεν θέλω να στο χαλάσω, αλλά dead outside also. Α, βρήκαμε κι άλλο hideout. Not bad at all. Και έχω μαζέψει και κάποια καινούρια, έλα ξεκόλα, κάποια καινούρια ingredients που λογικά μπορώ να τα κάνω dismantle και να πάρω φέτα coins και να πάρω καλά ingredients ώστε να κάνω καλό upgrade. Πάμε εδώ, πάμε να σπάσω ό,τι σπάει. Break. Το cigarette γάμισε, έτσι. Λοιπόν, πάμε πρώτα με το main όπλο μου. Δεν μπορώ να το κάνω upgrade, δεν πειράζει. Μπορώ όμως να κάνω αυτό upgrade, blood absorption, ή να βάλω κι άλλο damage να του γαμίσω. Γιατί τώρα που έχουμε έρθει σε καινούριο level, να γίνει λίγο πιο σκληροί οι εχθροί. Δεν μπορώ, αλλά μπορώ να σου προσθέσω αυτό εδώ πέρα, το οποίο θα κοστίζει λιγότερη στάμινα. Το οποίο I like it, I want it, I see it, I buy it. Και αφού του κάνατε μετό από τα μάτια, συνεχίζουμε να παίζουμε. Τώρα να κάνω rest εγώ, να πάω να γαμηθεί. Ξέρεις τι, θα κάνω rest. Μπορώ να ανοίξω σχεδόν τα πάντα, εκτός από αυτά εδώ τα οποία θέλουν ένα χιλιάρικο. Θέλω ένα χιλιάρικο.
Blood cauldron. You focus your power to boil your target blood, causing it to expose the πώς... Η αλήθεια είναι δεν ξέρω ακόμα πώς ανεβάζουμε. Πάρε αυτό. Πάρε αυτό. Και με 400 δεν κάνω τίποτα. Hard biting. Increase the damage inflicted when you're using bite in combat. Blood capacity. Increase your blood capacity. Λοιπόν, θα κάνω increase my blood capacity, γιατί και από αυτό έχουμε ξεμείνει 2-3 φορές και θα μου είναι πολύ χρήσιμο στην πορεία μου έως τώρα. Όχι. No, confirm. Ας κοιμηθώ, δεν γαμιέται, ας περάσει μια μέρα. Τι να κάνουμε τώρα, αν πεθάνει κάποιος, πέθανε. Sorry bro. Κάτσε να δούμε εδώ. Αρρώστησε κανένας? Όχι, μια χαρά. Mesmerize level. Συνεχίζουν να είναι ένα το Mesmerize level μου, δεν ξέρω γιατί. Αυτή έγινε καλά, αυτή είναι ακόμα άρρωστη. Sorry, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Παρ' όλα αυτά έμεινε health, έμεινε stable. Αυτό εδώ. Πολύ ήθελα να σε φάω σένα. Τέλος πάντων. Εδώ είναι serious η κατάσταση. Και εδώ δεν έχουμε ιδέα. Οπότε μάλλον έχουμε παραπάνω από ένα game, υποψιάζομαι. Πάμε εδώ. Και αν μου εξηγούσε το παιχνίδι πως ανεβάζουμε και το Mesmerize level, θα το εκτιμούσα πάρα πολύ. Βγαίνουμε από εδώ για να κάνουμε το main quest. Για να κάνουμε και ένα main quest σε αυτό το παιχνίδι. Ωραίο ήταν. Αν και η αλήθεια δεν θα συνεχίσω πολύ ακόμα. Με το που τελειώσω αυτό το main quest, εάν κάνω άλλο ένα side έχει καλώς, εάν δεν κάνω δεν πειράζει. Θα το κλείσω και θα συνεχίσουμε στο επόμενο. Δυναμώσαμε. Λοιπόν, πάμε εκεί. Τέλεια. Και είμαι πολύ κοντά για να βρω αυτό. Choose what to do with the recruit's note. Give it to Albert Palmer. Άρα πρέπει να βρω τον Albert Palmer. Σωστά. Τέλος πάντων. Όλο ευθεία από εδώ που βλέπω και στροφή. Όλο ευθεία από εδώ που βλέπω. Μετά στροφή. Ξέρεις τι, άμα έχει κόσμο για σφάξιμο. Α, όχι, αυτή είναι για να μιλήσουμε. Για να μιλήσουμε, να κάνουμε λίγο chitty chat. Are you interested in a miraculous cure for this unknown and deadly epidemic? Actually, I am. Then you have come to the right place. The famous Swanborough Yamila cordial is all you need to help keep you in perfect health. Oh, really? why didn't I hear about it during my studies? I'm Jonathan Reed. I'm Jonathan Reed, by the way. Dr. Jonathan Reed. Ah, my brother has spoken of your research, sir. I'm Loretta Swanborough, and it's always a pleasure to meet a fellow healer. Καταρχάς, δείξε μου, όχι, δεν μην δείξεις τι πουλάς. I'm looking for nurse Dorothy Crane. Do you know nurse Dorothy Crane from the Pentagon? Let's start. I'd like to know more about her. I don't like to talk about competition. Competition? Competition, you Never say? met her, but it seems she provides some sort of medical care to the poor. The whole Mάλιστα. thing has to be some sort of scam, if you ask me. Oof. Really? How do you reach in that conclusion? You live in London. Let's start. Any intrigues local figures? Tell me, who intrigues you most in Whitechapel? The region itself is something to see, but I would say Camellia the mute florist who gives away her flowers. Mάλιστα. What do you think of the locals? What do you think of the locals? Most of them are afraid or desperate. They all come to me eventually for my remedy. Και εσύ γιατί δεν είσαι afraid or desperate? Is there anyone I should avoid? Is there anyone I should avoid? Cadogan Bates, without a doubt. The bloody bastard remorselessly exploits poor migrants as soon as they get here. Μάλιστα. Νομίζω ότι αυτός είναι ο πρώτος που θέλω να συναντήσω. Your life in London ήταν αυτό που κάναμε τώρα, σωστά. Personal questions. None. Let's trade. I'd like to Τι see what πουλάς? kind of medicine you're selling.
Βέβαια. Αυτά δεν τα χρησιμοποιώ καθόλου. Αυτά τα θέλω όλα. Ίσως τα πράσινα να πουλάγα, αλλά κράτα τα για την ώρα, δεν μπορεί να χρειαστούν αργότερα. Αυτά τα θέλω. Και εδώ δεν έχω κάτι για πούλημα, οπότε keep it. Keep everything. I want everything. Επίσης εδώ ήταν ένα παπάρα που βολόδερνε εδώ τριγύρω. Πού πήγες bro? Πού είσαι? Έλα εδώ, είναι επικίνδυνα εδώ έξω. Έλα να σε βοηθήσω. Λοιπόν, κάπου είδα έναν που το χρειαζόμουν κάποια στιγμή, αλλά για κάποιο λόγο δεν τον ακολουθούσα. Να το, μπράβο. Έλα εδώ εσύ. Talk to me, you little bastard. Shooting a boy in the middle of the street. Not the best thing to do, wouldn't you say? What? You saw what happened? Who are you? I'm Dr. Reed. And I'd like to ask you Πότε a few είδα εγώ τι questions. έγινε? If Α, πριν. promise Ναι. Ήτανε όταν μπήκαμε στην είσοδο που κάποιος πυροβόλησε. Look, I'm not a violent man. I'm Benjamin Palmer, doctor. And no one can help me. Not even you. Γιατί, ποιο είναι το πρόβλημά σου? Benjamin Palmer. Ποιο ήταν το γράμμα που είχαμε βρει εμείς για τον Benjamin Palmer? Περίμενε εδώ, μην κουνιέσαι. Περίμενε. Λοιπόν, πρώτα ας αρχίσουμε να κάνουμε ερωτήσεις, γιατί ίσως χρειαστεί και να το σκοτώσουμε στο τέλος. Tell me about this place. Can you tell me your trouble? you could focus for a moment and Ωραία. tell me your troubles. Ας μαζέψουμε Sick, στοιχεία. broke and my son just stole my pills. Everything's coming up roses. Μάλιστα. Άρα έχουμε ένα στοιχείο ότι μάλλον ο τύπος είναι τρελάκιας. Tell me about this place. Nothing to say really. This is where I used to live. This is where I live now. Μάλιστα. Have you no family? Μόλις μας είπε my son. Άρα ψηλό out of point αυτή η ερώτηση, αλλά so you mean You used to have a better better life? Yeah, I had a wife, a home, and a job. I even used to have a name. Μάλιστα. Now I'm just Ben. Ben the Trap. Bend the trap. Have you You don't have family? anywhere to go. No family that would welcome you. Not since the death of my wife. Albert's mother. She was sick, you see. Long before the flu and all this shit. Μάλιστα. Back. I'm looking for nurse Dorothy Do you Crane. know Nurse Dorothy Crane Να from the αρχίσουμε με Pembroke αυτό. Hospital? Have you heard anything? It's funny, I've been searching for her too. I need some pills. But the woman is a phantom, if you ask me. Really? And why is that? Word is she ain't real. She's a cover for some doctor who runs an illegal dispensary for migrants. Μάλιστα. Για λέγει κι άλλα. Αλλά ας αρχίσουμε αυτό. Why do you shoot this boy? Whatever the boy did, I'm sure he didn't deserve a public execution. I swear I didn't want to hit him. It's just that I'm sick in the head, you see, and the boy just failed me last nerve. Κοίτα, εσένα σε βλέπω να σε βγάζω από τη μέση, bro, να ξέρεις. Nothing personal, αλλά είσαι επικίνδυνος για την περιοχή. You should read this letter. Περίμενε, πριν σου δώσω εσένα το letter. And a bad temper make a terrible cocktail, sir. Goodbye for now. Δεν θα πας και πολύ μακριά, διότι που είναι το... Να το. Warning note. There a blood hole note on it. Hello boys, about the last message concerning your mission to loot corpses in southern. I only say. Αυτό είναι το γράμμα. Όχι, δεν πρέπει να είναι αυτό το γράμμα. Πρέπει να είναι αυτό. Cover letter. Hello Frank. How are you? My old friend. I was good to see you late last week. Next time. Rounds in. I hope everything is okay. Your side of town. Here is an old neighborhood. Clay is getting more violent every day and is only thinking about the expansion. Even when it seems...
Booth Digby. Αυτό είναι που ήθελα να δώσω, το γράμμα. Ποιο γράμμα ήθελα να δώσω? Nurse Crane Voucher. If you're sick, if you not have money, wherever you are, wherever you're from, come see Dorothy to get help. No tricks, no charges, no question asked. Just find Darius Petriscius house and present this coupon. Περίμενε. Αυτός είναι τρελός. Benjamin Palmer. Αυτός είναι τρελός. Οπότε μάλλον θα πάμε με αυτόν, Albert Palmer. Μία να δούμε και τον Albert, τι έχει να μας πει. Γιατί νομίζω δεν το γνωρίζω, έτσι. Ναι, δεν το γνωρίζω, δεν τον έχω δει. Ενώ αυτόν το ξέρουμε πλέον. Migraine, lose of blood quality. Κάτσε να δω εάν μπορώ να σε κάνω καλά εσένα μπροκολόκο. Δεν θα σου δώσω το γράμμα, τα αρχίδια μου θα πάρεις. Γιατί είσαι... Don't give medicine. Treatment for migraine required. Δεν ξέρω πώς να το κάνω. Κάτσε να δω εάν μπορώ να το αγοράσω όμως. Don't give medicine. Δεν έχω. Όχι, φύγε. Bye. Πού είναι οι άλλοι? Έλα εδώ να δω αν μπορώ να το αγοράσω. Για δείξε μου. Let's trade. Cure for migraine, cure for migraine. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω ιδέα τι μπορώ να φτιάξω με αυτά. A small medical glass vial. Πάρε ένα. Θα πάρω ένα και από όλα αυτά. Αυτά είναι 35. Coordinate will be a list of ingredients print of in Latin. This item can be recycled into components. Μάλιστα. Άρα μαλακία αγοράσαμε. Μάλιστα. Πώς μπορώ να γίνω πιο έξυπνος για να μπορέσω να κάνω καλύτερα φάρμακα? Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, καθένα θέλω. I don't even know if he meant to miss. If you've been hurt, I can help you. I'm a doctor. Name's Albert. Remember it. Now bugger off. Μίλα καλύτερα. I'm looking for Nurse Dorothy Crane. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? If you know anything about her, I'd appreciate it. Never heard of her. She's pretty, I'll keep an eye out. Μάλιστα. Your life in London. Did you steal that man's medicine? What happened? Did you really steal that Or man's he is just crazy? Hey, I didn't do anything, it ain't me. Άρα ψέματα λες. You picked an easy target, didn't you? What you did was inexcusable. Μάλιστα. Επιλογή. Ξέρουμε ότι λέει ψέματα. Ξέρουμε ότι τον άλλον τον έχει κλέψει σίγουρα. Οπότε θα το πάμε έτσι. Perhaps the poor drunk just confused you with someone else. Shut off, mister. You ain't got no clue what's going on here. Bastard was a soldier in the war, so now he's got the right to shoot me. It's true. I'm not familiar with this part of town. Perhaps you could help me. I said sod off. Go find yourself another guide. You are fine, thank you. I can juice you out a little bit more. Goodbye, young man. Και δύο είναι χάλια αυτοί.
I'm afraid not, Mr. Reed. You should read this letter. Personal question. Tell me about the war. What is it, Benjamin? It was the war, wasn't it? Your nerves are shot, aren't they? I need some answers, Private. From one soldier to another. The doctors called me a liar, a coward. Put me in a straitjacket, locked me up. Finally, they sent me back to the front lines with a handful of tablets. These are barbaric methods. You should not feel ashamed. Get a grip. Get a grip. You should not feel ashamed, θα πω. Sounds like shell shock. I've seen a few cases like yours. This is nothing you should be ashamed of, Benjamin. And it's perfectly natural in your situation. I'm not ashamed. I just need my pills. Peace and quiet, that's all. Ωραία, το πήραμε και αυτό το hint. Άρα κάτσε να το χρησιμοποιήσουμε. Είναι αυτό, σωστά? Όχι, τότε εσύ στο μπούτσο ήταν. Μόλις πήραμε ένα hint, το οποίο είναι άχρηστο. Benjamin is a war veteran. Benjamin needs medicine since he came back from the front. Μάλιστα. Και πώς με βοηθάει εμένα αυτό? Αυτός τι αρρώστια έχει? Fatigue. Αυτό μπορούμε να το θεραπεύσουμε, το παπάρα. Πάμε να το θεραπεύσουμε. Πάμε να το θεραπεύσουμε αυτόν. Πού πήγες? Παπάροβιτς. Να τους. How are you, boy? I'm not your boil. Your boy, man. Feeling tired these days. Give medicine. There you go. Very funny. The man you are looking for is dead. Νομίζω θα το δώσω αυτού νου. The man you are looking for is dead. I found the recruiter you were expecting. He's dead, but he carried a note. The Wet Boot Boys have accepted your application. I knew it! I told you I was tough enough. I'll be free soon. No, you're not. This is no freedom. Free? You may soon find out that you have simply traded one set of shackles for another. You're all fancy words, none of which concern me. Go worry about someone else. I'm fine and I've a future here. Goodbye, Goodbye. young man. Ωραία. Investigation succeed. I won't end up another drunk arsehole littering the streets. Not me. Κοίτα, εσένα θα σε βγάλω από τη μέση σύντομα, να ξέρεις. Απλά σε κρατάω γιατί μου είσαι χρήσιμος αυτή τη στιγμή. Εσύ είσαι στην άλλη πλευρά και είσαι και παπάρας. Δεν με αφήνεις να σε φτιάξω. Επίσης έχω τέτοιο, δεν έχω? Τέτοιο μπουκάλι έχω. Treatment for bronchitis. Άρα δεν έχω. Treatment for cold. Αυτό δεν είναι? Treatment for cold. Έχω. Ωραία. Απλά πρέπει να σε βρω εσένα. Είσαι τέρμα βλήμα. Ναι, είσαι στην άλλη πλευρά. Αν και είσαι εδώ, είσαι στην άλλη πλευρά. Back. Ας ψάξουμε λίγο την περιοχή εδώ. Επίσης νομίζω ότι πρέπει να πάω. Αυτός είναι αυτός που μίλαγα πριν. Nothing particular. Λοιπόν, να ένας καινούριος. Και μετά πάμε στην Good αποστολή. evening, sir. Do you remember me? If you're here for a reward, you'll be sorely disappointed. But I'll gladly shake the hand of a fellow countryman. I'm not here for a bounty. I'm a doctor. Dr. Reed from the Pembroke. A doctor? In Whitechapel? What an opportunity. My name's Bates, Cadogan Bates. Do you require assistance, Mr. Bates? Not me, but your skills could help a lot of people round here.
That would help my business, because I say a live tenant's a paying tenant. Μάλιστα. I'm looking for nurse Dorothy Crane. I'm looking for Dorothy Crane. Άρα έφυγε η Dorothy από εκεί, από το What can you tell νοσοκομείο. me about her? Γιατί εγώ θυμάμαι ότι γύρισε πίσω με το Bless her τέτοιο. soul. I really should thank her someday. Has she treated you? Has she treated you? No. When I need a checkup, I'd go to a bloody doctor, not some back alley clinic full of sick foreigners. Αυτή γύρισε πίσω με τη βάρκα, εγώ έτσι θυμάμαι. Αυτό τελειώσαμε. Α, έχει hint όμως εδώ, μάλιστα. Οκ, θα το βρούμε, θα το βρούμε. What do you seem so happy? Why do you seem so happy? It's unusual to see someone so happy around here, especially considering the current situation. Why should I be sad now? There've always been wars, disease, tragedy. There always will be. That's an unusual way of seeing things in these trying times. I don't see why I should shed a tear for another man's woes. I'm healthy and I intend to stay so. Έχει κάποια points. What help could I be to your business? What help could I possibly be to your business? That's simple. I already get good money from all those fleeing the war. Can you imagine what they'd be willing to pay if I could offer medical assistance too? Mr. Bates, do not make me regret saving your life in this quarantine zone. I understand, Dr. Reed, you're from a good family. Don't want to get your hands dirty. That's fine. I'll be happy to act as your middleman. You are despicable. I have no interest in money. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε. I don't want such dubious associate. Θα του πω I'm not interested in money, να δω αν έχει κάτι άλλο να μας προσφέρει. I've no interest in money. Perhaps one night I will visit you and take what I require. If that should happen, there will be no need for a middleman. So it's a no then. That's too bad. The Reed tonic could have really helped people, you know, save lives. Isn't that what you do? I mean, people buy that Swambra shit. What is your business exactly? What is your business exactly? I offer fair lodgings for a modest price to the poor and weary of Whitechapel. I see. And what about those who cannot pay? Well, deals can be done, if you know what I mean. Money's not the only currency. After all, I'm not immune to a pretty face. Μάλιστα. Άρα γαμάει κιόλας αυτός. Άμα του κάτσεις. Και έχουμε ήδη 2 hint αυτού νου. Cowboys making money by rating squalid fleets to the Whitechapel migrates. Captain has been attacked by vengeful skulls he used to exploit as his tenant. Μάλιστα, επίσης είναι level 1 τέτοιο, οπότε εσένα σε βλέπω να φεύγεις από τη μέση, να ξέρεις. Hint locked. It's locked alright. Μάλιστα. Άρα εσένα you are taking advantage of them. They are always necessary evils. You are replaced individual. Αυτό θα In other πω. words, you take advantage of these poor lost souls. Begging your pardon, I thought you was a man who could appreciate the complexity of the modern world. Things ain't just black and white, you know. No, I don't. Since I took it, Well, Give mention. in fact, well, Γιατί έτσι θα δεις σε λίγο. Μην αγχώνεσαι. Your thoughts on the Londos situation. tell me, what's your honest opinion of the increasing violence in London? people are just beginning to discover what we've always known. This city's rotten to the core. They just took their bloody time to wake up and notice it. What do you mean? People are acting like the violence is news. But it's always been savage down here. It Not just the same all bubbles the to time, though. surface every now and again. It's not the same. All the situations are not the same. Personal question. The real reason you got attacked. I want to know everything about the recent violence, Cadogan. And I want the truth. Cardigan. Well, rent may be a bit high, and yeah, I've had to evict a few people. But that's business, isn't it? No, isn't.
No, you deserve it. You really must stop now. Take this as my final warning. You will not profit from the misery of others. Business is one thing, but what you do is quite another. Really? What you gonna do? You ain't from here. You ain't Whitechapel, Doctor. You wouldn't know the first thing about playing dirty, even if you wanted to. You seem to have recovered well since your attack. Do you ever think Πού about τον what είδαμε happened? αυτόν, άρε? Not much. Ούτε που It's a θυμάμαι. fucking nightmare. Savages, absolute bloody savages. Their appearance. Jesus. Made me want to puke. You'd better not come back here. I won't be around next time to save you. Α, νομίζω ότι το σώσαμε στο προηγούμενο δότιο στο I'm δωμάτιο. looking for... Dorothy? Why are you so thoughtful? Tell me truthfully, why are you so thankful? By keeping my tenants alive, she's making me a rich man. Every month they live, it's more coin in my pocket. Πολύ straightforward αυτός. Δεν με χάλασε, η αλήθεια είναι. Recovering, no blood loss. Μάλιστα. Μάλιστα. Εσύ θα γίνεις καλά, εσύ θα γίνεις καλά. Εσένα δεν έχω το φάρμακο που θες. Και δεν έχω το extra τέτοιο skill. Goodbye, Mr. Εσένα σε λίγο σε βλέπω να φεύγεις. Πάμε και για ένα main quest. What do you want? Leave me alone. Good evening, sir. I'm Dr. Reed. I'm looking for Nurse Dorothy Crane. There is no Dorothy Crane here. Now goodbye. I'm afraid this medical leaflet says the opposite, sir. Really? Well, I'm afraid I'm going to close this door right now. Go bother someone else, Mr. Μάλιστα. Doctor. To enter that house, I must discover who this man really is. Maybe I could start by observing what he's up to. Φανταστώ δεν μπορώ να πω, έτσι. I must insist, sir. Please let Let me me see see Nurse Nurse Crane. Crane. I have no time for you, sir. Μάλιστα. Μάλιστα. This street seems to get uglier every year. Έχει κι άλλο παράθυρο? Όχι. Αλλά... Ουχουχου, Darius Peterscu. Bronchitis. Δεν είναι τόσο άσχημα αυτός. A strange man was at the door with a pass for our medical facility. I refused him entry. Darius, how could you know he didn't need our help? His clothes were too finely tailored to be from Whitechapel. Perhaps just a friend of that stray poet who is always about. Για να δούμε. Richard Nithercott? No, not of the same cloth, this man. I suspect some machination from that journalist. Clayton Darby. Is he still asking questions? Yes. I saw him drifting around St. Mary's Church. I swear he is tracking me just downwind. Όχι ρε, μην το λες αυτό. Μάλιστα, άρα έχουμε στοιχεία. Έχουμε ένα στοιχείο γι' αυτό ήδη. Darius is the right arm of Dorothy Crane. Και έχει βροχίτιδα. Έχω φάρμακο για βροχίτιδα, εδώ που τα λέμε. Όχι, όχι. Εδώ. Bronchitis. Ωραία, έχουμε. Άρα μπορούμε να το θεραπεύσουμε. Μάλιστα. Θα δούμε να κάνουμε καμιά βόλτα από εδώ, πώς μπορέσουμε να βρούμε τίποτα άλλο. It's locked, all right. Δεν κάνω πολλές βόρτες μακριά από εδώ.
Διότι από ό,τι κατάλαβα εδώ τριγύρω πρέπει να είναι ο κόσμος. Ό,τι κόσμος είναι να είναι. Και μετά παίζει να παίξουμε στο να παίξουμε ξύλο. Και δεν με ενδιαφέρει να πάω να παίξω ξύλο τώρα. Please take a browse of my wares. I am Dr. Reed. I would like to ask you a few questions if you don't mind. Doctor? Interesting. I'm Barrett Lewis. Usually I don't have time to waste with talk, but at this hour of the night I can hardly refuse. Λοιπόν, trade. Θα δούμε μετά τι έχεις εσύ. Πρώτα ας δούμε αν χρειάζεται κανένα medical assistant. I only need you to purchase something from my shop, sir. Okay. I'm looking for Nurse Dorothy Crane. Α, και ξέρω που είναι. Απλά τώρα χρειάζομαι περισσότερα στοιχεία. So the bitch really is a nurse then. Always thought she was just some crafty foreigner, that one. Μάλιστα. She's an excellent nurse. She's just trying to help. Sure, blame them migraines. She's an excellent nurse. Yes, she's a nurse, and quite a good one. Σε αυτόν θα την υπερασπιστώ. What did she do to gain such notoriety? Dorothy Crane ain't even a real name. Something like Dorothea Craniu. Something like that. Came to England fleeing the war, I was told. That doesn't explain why she irritates you so much. Ναι, ισχύει. Precious Nurse Crane gives away medical supplies and prescriptions for free. I offered to sell it for a fair cut, but no. Miss Crane wanted to play the quiet saint. Άρα είναι καλή. Αυτός είναι τιμωμένος μαζί της επειδή είναι καλή. Βρήκαμε ένα στοιχείο για την Crane, το οποίο μας λέει ότι είναι καλή. Dorothy gives away drugs and medicines for free. Αυτό τι κάνει καλή, πολύ καλή. Και λίγο με εκνευρίζει το ότι έχει τόσο χαμηλό τέτοιο. Mesmerize level. Αυτός Bronchitis Cure with. Το κάναμε cure αυτόν τον παπάρα. Α, όχι, αυτόν κάναμε cure. Αυτόν δεν έχουμε Bronchitis. Έχουμε για βροχίτιδα. Δεν έχουμε. Αυτός είναι αυτός μέσα που δεν μπορούσαμε να μιλήσουμε τις. Ναι. Sorry. My bad. Back. Your life in London. How is business? How is business around here? Business? I have no business. Between this racket, theft, and customers getting scared, I'm losing money every day. I see. Sounds like you blame someone in particular for your situation. It's no secret Joe Peterson spends his time harassing merchants. But with me, he's trying to put me out of business once and for all. Joe Peterson. Ποιος είναι ο Joe Peterson? Δεν τον έχουμε συναντήσει ακόμα. Joe Peterson put Bear Lois in tough financial situation. Η αλήθεια είναι ότι ψηλώ στα αρχίδια μου για σένα. Το ψηλό αξίζεις κιόλας. Brett is in a tough financial situation because of Joe's extortions. Και ειδικά άμα τα κλέβει και τα δίνει στους φτωχούς, σε βλέπω να σε γράφει στα αρχίδια μου εσένα. Να ξέρεις. Notice anything out of the ordinary. As a merchant, you see Whitechapel every day. Have you noticed anything out of the ordinary recently? Well, you mean besides the epidemic, the war, and all the usual crap? As long as I can remember, this part of town has been a bottomless pit, and no sign of the bottom yet. Violence is increasing. Have you been hurt? Violence is increasing. Violence is increasing in the borough. Τη λογική αυτό λέει. Ρωτάς πρώτα αν έχει αυξηθεί η βία και μετά αν αυτός έχει φάει το ξύλο. Fever, madness, something like that. Where did this happen? Why did you go there? In the closed workshops nearby. I worked there as an apprentice in better days. Now I only go to find trinkets or tools. Too bad I was mugged though. There was good money in that little box of loot I lost. Μάλιστα, άρα έχουμε αποστολή από αυτό να μπορούμε να κάνουμε. Have you been hurt? Have you been hurt? No, but that's only because I ran like hell. Those men were raving lunatics, I tell you. Not even able to speak anymore, just screaming. Μάλιστα, άρα έχει πέσει πάνω σε βρικόλεκες. Back ή σε leech, όπως τους λένε εδώ πέρα. Βδέλες. Your life in London, το εξαντλήσαμε αυτό. Personal questions. Δεν έχω ένα χίνδια να σου μιλήσω. Trade, τι πουλάς? Show me what you have. Πουλάς κάτι που να με ενδιαφέρει βασικά. Ίσως αυτό.
Αυτό να με ενδιαφέρε. Tiny good handle part. Ναι, η αλήθεια είναι ότι αυτό θα με ενδιαφέρε. Δύο τέτοια. Για τα υπόλοιπα ψιλοχέστηκα. But not yet. Έχω κάτι απούλημα. Όχι, νομίζω ότι δεν έχω κάτι απούλημα. Τουλάχιστον όχι ακόμα. Ωραία, άρα πήραμε κάποια στοιχεία από σένα. Πάμε να γνωρίσουμε και εσένα και θέλω και ένα hideout. Excuse me, sir. I have a few questions for you. Another journalist? I didn't answer the first one, so piss off! I'm not a journalist, I'm a doctor. A doctor, you say? It's quite a rare breed in this part of town. Really? But still, here I am. Dr. Jonathan Reed, at your service. I'm Joe Peterson to some, but Colossus Joe to most. And I don't remember asking for your service, sir. Μάλιστα. Για να δούμε αν είσαι εσύ καλά. The name is Colossus Joe. I don't get sick. Μάλιστα. I'm looking for nurse Dorothy Crane. Have you heard of a nurse named Dorothy Crane? She's a colleague of mine and is supposed to live around here. Dorothy Crane? Yeah, I know her. One of the few good souls who dare to help the sick around here. Could you please tell me more about her? She's a nice girl. Tries to help the migrants. I offered to give her a hand, but she said my reputation would attract too much attention. That's true. Your life in London. What do you do around here? May I ask what you do around here? I do whatever I want, and sometimes even more. Now sod off. Δεν μιλάς ωραία όμως. About the lack of doctors. According to you, physicians are scarce in this part of town. Why is that? Not familiar with this neighborhood, are you? I guess your fancy colleagues are too afraid of being stabbed in the back. This part of town does have quite a reputation. Would you say it's justified? Totally. Look at me, for instance. I always look my opponent in the eye before knocking him out. Mάλιστα. Do you enjoy bullying people? How did you become the local bully everyone is afraid of, Joe? There's no pride in roughing up poor bastards. But this is the only job I've found. And it pays well, too. A job? So you're racketeering for someone else? I got enlisted by the Wet Boot Boys, a gang from the docks. I'm their muscle for their dirty work. Survival is a nature law. Περίπου. You could have refused. You are a criminal. You could have refused. Most people don't become thugs when unemployed. This is a choice you made. I don't care what you think, sir. I do what I have to do for my own reasons, and that's that. I'm not sure Mr. Lewis would agree with your by all means necessary philosophy, sir. Oh, do you really think he's the poor victim here? Barrett can be as sneaky as anyone. Long ago, I even called the bastard my best friend. Oh. Hint. Joe and Barrett Lowe's used to be good friends. Αυτόν το βλέπω για καλό, η αλήθεια είναι. Καλό. Μαλάκας μεν. Αυτό, μαλάκας. Δεν είναι κακός. Είναι κακός από βλακεία, όχι από κακοσύνη όντως. Και το ίδιο. Ωραία. Λογικά μου βρω ακόμα ένα hint σε σένα. Είμαι full. Θυμάμαι πως ανεβαίνει το mesmerize level γάμο εδώ. Πρέπει όσους περισσότερους κάνω mesmerize, τόσο περισσότερο ανεβαίνει. We see. Fuck. Personal questions. Nothing. Goodbye. Goodbye, Mr. Peters. Λογικά θα μάθω από τον άλλον Find Clayton in the area σε λίγο. Λογικά έχω... What? Μην πεθαίνεις τώρα. Ακούω βήματα. Βλέπω πράγματα να κινούνται. Παίζει να έχει μπλέξει. You never lose your focus, do you? Personal question. Joe was friend of yours. Joe Peterson. He's the villain here, isn't he? But you seem to know each other. I'd known Joe for years. I saw him box once or twice. He was a friend then. But these days, he's just another thug. Who is the Joe's story? What is the Joe's story? What can you tell me about Mr. Peterson? Besides his behavior toward you, obviously. Colossus Joe was a decent boxer. Good one, even.
but after his wife passed away, Ωραία, he πήραμε ένα found hint. every excuse to stop training. Just wanted to pick fights with everyone. Mourning is never easy. Despair can be poison. He is just a coward. Despair can be poison. Without making excuses for him, it's safe to say that despair can poison even the sanest mind. We've all had some rough times, ain't we? But most of us don't use our fists to see us through. That is true. No one has ever stood up. No one has ever stood up to this thug. Nobody will be fool enough to stand against the wet boot boy. I'm gonna fuck them all. I don't give a shit. Back. Έχουμε τίποτα άλλο εδώ? Όχι. Goodbye for now, Mr. Lewis. Πήραμε hint για αυτό, να. Ξαφανίστηκε. Καλά, fuck it. Let's talk to this one. Ποιος είναι αυτός? Excuse me, sir. Are you familiar Clayton. with this part of town? Name's Clayton Darby, reporter. Sorry, I'm new to watch. Φωνή του είναι η ίδια με τον άλλο να... Perhaps you could help me since you're a Στο... journalist. My name is Jonathan Reed. Στο νοσοκομείο, τον μεταφορέα. I'll gladly help if I'm able, sir. About an underground medical disparity. Λοιπόν, αυτό θα στο ρωτήσω τελευταίο. Ας αρχίσουμε με τα γύρω-γύρω. No newspaper speaks about the epidemic. Why are the newspapers keeping silent about the Spanish influenza? It's as though none of you care. There's a war going on. People shouldn't be demoralized by news of deadly diseases. It's a disgrace. It's criminal. It's only logical. Υπάρχει πόλεμος, θα φοβηθούν αν μάθουν για έξτρα θανατηφόρες, για θανατηφόρους ιούς. It's a disgrace. It's a disgrace. People are left to die alone. No one is properly informed of the risks. These are bad times indeed. So much for the glorious British Empire. Ναι, πρέπει να ξέρουν, διότι άμα δεν ξέρουν, ποιο το νόημα? Δηλαδή και να επιβιώσουν από το πόλεμο και να νικηθεί ο πόλεμος, πεθαίνουν από μια αρρώστια. What are you doing here after sunset? What is a journalist doing in this borough after sunset? He goes where none of his colleagues would dare to go, to inform the country. You risk your lives to reveal the truth. So you risk your life to reveal the truth. I saw many reporters do the same during the war. Whitechapel is the crucible of so many untold stories and tragedies. I want people to know them. Okay. Πήραμε ένα hint. Clayton wants to newspaper the print of truth about Whitechapel situation. Μάλιστα. Και είσαι fatigue. Δεν έχω νομίζω για fatigue. Sorry bro. Ναι, δεν έχω για fatigue. Θα έχω σε λίγο. Και αφού ξέρω που να σε βρω, θα σε φτιάξω και εσένα. Is the public interested? That's quite honorable of you. But is the public interested? Not at all, sir. And that's why I'm an independent journalist, hoping to sell some stories. Και εσύ μου φαίνεσαι καλός. Not afraid of getting out of night. Have you any idea of the danger you face in these streets at night? I've had to run and hide more than once from frenzied mobs incensed by the fever. Do you think the flu is really responsible for this, Doctor? Not exactly. There is a rational explanation. My rationalism has been recently shaken. It's not a simple epidemic. Θα πω αυτό, γιατί η αλήθεια είναι ότι όντως έχουμε πάθει ένα... Some of my rational views have been shaken by recent events. I'll remember to stay away from the district's roughest streets then. Back. Hint δεν έχω. Αυτό ήταν αυτό που κάναμε τώρα. Personal questions δεν έχω. Πολλά κρυμμένα πράγματα έχεις εσύ. About an underground medical dispensary. I heard you're investigating an underground medical dispensary in Whitechapel. Dispensary. What do you know about it? Not much, I'm afraid. They are wary of strangers and I'm not really an acquaintance of theirs. Why do you care? A nurse I know is compromised.
is confidential. I care about public's health. Θα το παίξουμε... I'm a doctor, Mr. Darby. I care about everything involving public health and this epidemic. Are you sure you're not just concerned about the repercussions that a scandal involving a certain Nurse Crane from the Pembroke Hospital would bring? Without a doubt, you are a damn fine journalist, Mr. Darby. What do you know of her accomplice, a man named Darius? I don't know much about the man. He's very cautious, never goes out, doesn't seem to have any friends or family. He has no relation? He has no relatives at all? Relatives, No, relation. except relatives. for that strange man, a poet named Richard Nethercott, who sometimes comes by. Darius would never let him in. Where can I find this Mr. Nethercott? He spends most of his time lurking around Whitechapel, talking to himself or declaring verses. These days, you can usually find him behind the church. Nice. Havner goes out. He never goes out? No. A few days ago, he unexpectedly did. I followed him, but it was just a ruse to keep me away from his house. Really? How do you know? He went to the nearest mailbox, but just before posting his letter, he ripped it up and threw it away. Okay. Back. Goodbye, Mr. Darby. Farewell. Ωραία. Άρα κάτι πήραμε από εκεί. Που κάτσε να μιλήσω και με σένα, μιας και σε βρήκα εδώ. Forgive my interruption. Do not apologize, my son. Father Tobias Whitaker is always happy to teach mortals about the incoming Armageddon. I am Dr. Jonathan Reed, and I just have a few questions. A scientist? You are much more lost than I thought, my son. I'm looking for Nurse Dorothy Crane. You know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital. I'd like to know more about her. I don't like the liberal ideas of nurses, but I especially abhor that Nurse Crane you mentioned. You don't like nurses? So you're not exactly a fan of Florence Nightingale's work. But nurses are essential for modern healthcare. Nuns should be the only women allowed to take care of male patients. It's obvious only they have the necessary moral fiber. Με ένα παπάρα. Why do you hate Nurse Crane more than other nurses? Before coming to London, she was a member of the communist resistance in our country. That's what happens when you let a woman get involved in politics. Ωραία, έχουμε κι άλλο hint, αλλά δεν είναι κακό ιδιαίτερα. Dorothy was a clandestine resistant in her homeland. Clandestine resistant. Δεν είναι και κακό αυτό που μας είπε ρε Μπάρμπα. Anyway, your life in London. More lost than you thought. What do you mean when you say that I am more lost than you thought? Μετά από αυτό που θα βρούμε και τον άλλον που είναι πίσω στην εκκλησία, το κλείσω το live. And most of them can't see the plain truth. Quite a judgmental opinion if you ask me. But what do I know? Blinded by science as I am. You are seeking answers, aren't you? Answers about the Armageddon about to strike the city. Answers about the hidden truth. I only believe in facts. I'm listening. Well, I suppose I can spare a few minutes listening to your so-called truth. As a doctor, you must be aware of the decimating epidemic. But let me tell you that this so-called Spanish flu is just the beginning of the end. What do you mean? The beast is finally revealing itself, corrupting the flesh and the heart of men. With my own eyes I have seen them, those minions from the abyss. Μάλιστα. What is your plan? Really? Θέλω να μάθω And what περισσότερα. would be your answer to this biblical threat? We must fight the disease before this legion outnumbers us. Βγάζουν But αρκετά not with στοιχεία στην... scalpels and microscopes. No. What is left then? Cleansing fire. Μάλιστα. Το bias want to cleanse the epidemic by fire. Αυτός είναι ο κλασικός τύπος, captured μάγισσες. Για το μόνο που λυπάμαι σε αυτή την περίπτωση είναι το ότι έχει τόσο υψηλό
mesmerize level και θα μπορέσω να το κάνω mesmerize, αλλιώς θα του γαμίσω τα πρέκια. How exactly will you cleanse this city? Tell me, Tobias, what exactly is your plan concerning the cleansing of this city? God will recognize his own. More than once this city has risen from the ashes, hardened and purified by the flames. But where do you put the limit? Purification by fire has proved useful, but where do you stop? Burn the clothes? The buildings? The corpses? Worse? Your lack of faith is predictable. But my task is to convince rational minds like yours to see the light. This is God's will. You're mad and dangerous. You're nothing but a soulless butcher. A small-time Torquemada. The Savonarola of Whitechapel. My son, if you think salvation is a free gift, go listen to the lies of that pompous fool, Joseph. Joseph, a fool? Vicar Larrabee of St. Mary's Church. While he continues preaching his fraudulent redemption, more and more people die in the streets. Ωραία, μάθαμε και ένα στοιχείο ακόμα για αυτό να. Believe the vicar of Mary's Church, Saint Mary's Church, Joseph Larrabee, is preaching a false faith. Ρε πούστη, πώς θα σε κάνω εσένα, πώς θα σε μοντάρω εσένα. Αυτό νομίζω ότι το κάναμε έτσι. I only believe facts. More than thought, όχι. Personal questions. Have you any family left? Have you any friends? Any family left in these terrible times? No. But I have a disciple I see as my son. He is so devoted. I send him to preach the good word in the heart of this corrupted city. Where did you send him? Where did you send him? I sent Samuel to the Stonebridge Cemetery, where the pestilence and evil grows night after night. New investigation, you sent him on some preaching crusade? You sent him on some preaching crusade during the epidemic. As a true believer, Samuel will fear no evil while he walks through the valley of the shadow of death. Μάλιστα, τον έστειλε να πεθάνει. I have heard enough for tonight. Goodbye. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε και με αυτόν που είναι πίσω από την εκκλησία που μας είπε ο άλλος. Και να ψάξω, ωραία, ταμπάκο. Αν εδώ υπάρχει... Γιατί με έφερες? Με έφερες εδώ. Έχει κάτι εδώ κάτω. Περίμενε. Ναι, αλλά πώς, φου δεν πηδάει. Και να θέλω να τέτοιο. I cannot enter. Και να θέλω να μπω. Δεν κάνουμε τίποτα εκεί πάνω. Πίσω από την εκκλησία μου που άλλος. Behind the church. Είναι ένας τύπος που μιλάει μόνος του. Αυτόν ψάχνω να βρω. If you are sick, if you have no money, το ίδιο. Free medicine check. Μάλιστα. Camilla secretly distribute medical vouchers for Dorothy Crane's disparity. Μάλιστα. Αρχίζουμε να αποκτάμε εικόνα πάντως εδώ. Έχουμε ήδη φτιάξει 2. Μπορούμε να κάνουμε καλά και αυτόν. Άρα 3. Και μπορούμε να κάνουμε καλά και αυτόν. Bronchitis.
Bronchitis. Ναι. Γιατί δεν τον έχω κάνει καλά εγώ αυτόν. Εδώ δεν μπαίνουμε. Οπα. Έλα εδώ. Τώρα που σε βρήκα. I'm Dr. Reed. I'd like to ask you a few questions. Δεν μιλάει αυτή. I know what you're thinking. A tall stranger who meets a girl in the street at night. It reeks of the penny dreadfuls. But I mean you no harm, truly. Μάλιστα. I know you work for Nurse Crane. Ας τη ρωτήσουμε αν είναι καλά. Seem to need my medical attention for now. Δεν λέει τίποτα. I know you understand me. I know you understand what I'm saying. Your silence has nothing to do with you being mute, does it? Μάλιστα. I know you work for Nurse Crane. I know you work for Dorothy Crane. Please tell me about her secret dispensary. A stubborn and mute comrade. Nurse Crane and Darius Petrescu have been clever. Very well. Goodbye then. Μάλιστα. Δεν έβγαλε λέξη τύπησα. Τίμιο. I cannot enter. I can fly somewhere if I see an edge. I don't want to go over there. Κάπου εδώ πρέπει να υπάρχει κάποιο μέρος ώστε να κοιμηθώ. Darius Petersus letter. My dearest, most beloved children. The content of Darius' letter to his children could give me. Ωραία. Αυτό είναι. Ναι. More leverage to enter. More leverage to enter. Okay. Άρα αυτός... έχω αυτή τη στιγμή πάνω μου για βροχίτιδα. Ναι. Ωραία, μπορώ να το φτιάξω. Αυτός έχει κόρη και τη βρήκαμε. Και πως το διάλογο θα βρω κανένα τέτοιο για να ανεβάσω level. Κάπου πρέπει να έχει τέτοιο δωμάτιο για μένα. Τέλεια. Αυτή είναι... Έχουμε μιλήσει με αυτήν. Don't be shy, handsome. Christina. What can Christina do for you? I'm not looking for what you're selling. But I'd like to ask you a few questions. I'm not looking for what you're selling. Dr. Καλό. All right then, but be quick. Though I usually get paid when I open my mouth. I'm looking for Nurse Crane. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? Anything you can tell me about her would be helpful. I don't know her, but I know her name is Dorothea Krashonescu. She came from Romania like me and many others. You seem to respect her. Dorothea helps the sick people of Whitechapel. Everyone should respect that. Good, good. Do you need any assistance, Miss Popper? It depends on the price of your medicine. Treatment for fatigue. Oh, okay. Θα έχω σύντομα. About your health. Christina, have you been examined? The epidemic is spreading fast in London, and you could be exposed, or expose others. I don't like doctors or hospitals, but I don't like you asking questions. Come on. Χαίστηκα για τους clients. Considering your line of work, I assure you it is only a matter of time before you have health issues. If it is going to happen, it will happen. Right now, I need money. That's what's important. It doesn't go exactly like that. You can put your own life in danger, that's your decision. But what about your clients? If you're contaminated, you will put them in danger too. And you think that would worry me? If you knew the men I deal with, their health would not be what you'd worry about. That is true, doctor. About Clayton
Derby's investigation. Clayton Darby claims he will expose the crisis in Whitechapel to all of London. Do you believe him? I believe Clayton's courage will erode with time, until he finally leaves Whitechapel to start another fight somewhere else. Why this skepticism? Why this skepticism? How can you speak about starvation if you've never been hungry? Or about poverty? Or anything else you have never suffered from? That is true. Are you talking from experience? Obviously. I've seen your type come here to get a good fuck in a cheap room or a dark alley before going back to their fancy houses in the West End. Okay. Fair enough. Tell me about yourself. Tell me about yourself. Are you joking with me? People don't usually come to see me for conversation. I have no interest in your work. I am, however, curious as to what led you into this career. Short story. The war, exile, and England. This country is not especially welcoming. I've been refused many jobs because of where I am from. I had few options left. That is bad. Christina could not find any decent jobs because she was migrant. Κάτι ξέρω γι' αυτό. Τέλος πάντων. I don't judge you. You should try to find another job. That was your decision to sell your body. Εάν ήταν στην εποχή τώρα, ενώ στην πραγματικότητα που δεν έχουμε πολέμους και τα λοιπά, κάπως το δέχομαι. Τότε, yeah, I'm gonna give her a pass. I don't judge you. I always thought I was the master of my own fate. But now I know we don't always have control over our lives. Και μ' άρεσε έτσι όπως το I έθεσε. don't judge you. You know, this money is not only for me. I have good reasons to need this money quickly. But it is not your concern, Doctor. Not for the moment. Goodbye, miss. Take care of yourself as best you can. Ωραία, αυτή ήταν ευχάριστη. Επίσης δεν βρήκα τρόπο πώς θα πάω στην εκκλησία. Αυτός είναι ο δημοσιογράφος. Θα πάω έτσι. Πώς το σκέφτηκα νωρίτερα ότι έχει πόρτα το κερατό μου. Λοιπόν, άμα αλλάξω, λοιπόν, θέλω να κάνω don't do. Don't do stupid things or I'm gonna fuck you up. Ωραία. Τον βρήκαμε αυτόν που ψάχναμε. Δεν είναι και στην καλύτερη κατάσταση που θα μπορούσε να είναι. Από εδώ δεν πάμε. Quarantine influenza. Λοιπόν, εγώ αυτό που ήθελα να κάνω είναι να αλλάξω τα όπλα μου. Εσένα change με το... δεν μπορώ να το αλλάξω με το πιστόλι, Μάλιστα. Το πιστόλι μπορώ να το βάλω εδώ όμως. Και θα το βάλω για την ώρα. Και θα το βάλω. Και αυτά εδώ μπορώ να τα αλλάξω και αυτά, Αλλά ήδη τα χρησιμοποιώ όλα. Αυτό δεν αλλάζει. Ήδη τα χρησιμοποιώ. 4 έχω, αν δεν κάνω λάθος. Σωστά, 4 έχω. 1, 2, 3, 4. Σωστά, 4 έχω, οπότε δεν μπορώ να τα αλλάξω. Αυτά είναι passive. Ναι, αυτά είναι passive.
Αυτό εδώ ακόμα δεν έχω καταλάβει πώς το ανεβάζω. Και η αλήθεια είναι ότι μπορώ να το δω εδώ πέρα. Credits, language, updates, gameplay, controls. Μπα, δεν λέει. Οπότε, άστο, back. Συνεχίσουμε να παίζουμε. Αυτή ψοφίσαν το δεν μπαίνει. Το από εδώ έχει τίποτα. Από εδώ έχει τίποτα. Μπορώ να ανοίξω αυτή την πόρτα που θα με πάει στο graveyard και νομίζω ότι εκεί πρέπει να πάω. Αλλά before I go there, I'm gonna search a little longer over here. Να ανοίγει. Να κάπου να πετάξω, ωραία. Μπαίνω εδώ. Μοιάζει και λίγο για boss fight αυτός. Για μίλα. I'm Dr. Reed. I would like to ask you a few questions. Please be my guest. Although I may not be the best informant regarding this part of town. Και πρέπει να κλείσω μετά από αυτό. Speak about that which the eyes cannot see. Really? Are you an artist of some kind? I'm a poet, sir. Richard Nethercott, at your service. Κομπλέ φαίνεται αυτός μέχρι τώρα. Your life in London. What are you doing here at night? May I ask what you're doing at this hour of night, sir? Do you live here? Not at all. I'm just enjoying the pleasure of a quiet walk. Though night talks are always preferable, if you ask me. Especially with strangers. Μάλιστα. Not afraid of epidemic. But are you not afraid of the epidemic? Oh, why should I? I see some equity in the Spanish flu. No flesh should be saved, say the scriptures. Good or evil, rich or poor, all are equal in the eyes of the flu. You should avoid exposure. But as a physician in a time of epidemic, I must caution you to avoid unnecessary exposure, sir. Thank you, Doctor. But we both know the seeker of truth has to go boldly where the weak dare not. Ναι, αλλά εσύ είσαι άσχετος, εγώ είμαι γιατρός. Your life could be in danger here. Are you aware that your life could be in danger in this part of town? But this is where I must be to feel the real beat of the city. I had to come, see it for myself, alone. Who will help you if you're in danger? If some misfortune came upon you, who would be here to help you? Well, you for a start, my dear doctor. What? I understand your need for solitude, but it's not safe around here. I don't care. I don't have many friends, Doctor, and my family despises me. Thoughts on the situation in London? What are your thoughts on the terrible situation in this city? Terrible, you say? No. Of course, the death of so many innocents is a tragedy, but the scourge has not been all bad for the city. Oh, no, sir. What are you talking about? Do you remember London before the flu? Noisy, cacophonic, quiet nowhere to be found. And now, listen to this oddly peaceful silence. Μάλιστα. Peaceful silence? Really? Quite an unique point of view. Η αλήθεια είναι ότι είναι λίγο τρελός, αλλά από την άλλη what happens, happens. Αλλά peaceful δεν είναι, ρε bro. That's quite an unusual way to speak about the epidemic, and very inappropriate, I must say. Most people fail to understand my perspective. I don't blame them, but how could I call myself a poet if I veiled my feelings? This one. Personal questions. Why seek inspired in Whitechapel? Tell me, Mr. Nethercott, why seek inspiration in Whitechapel? The place is not beautiful per se, but how to explain it? Stirring and challenging.
Do you not think it's a little morbid? Do you not think it a little morbid? On the contrary, sir. Whitechapel is full of life, full of beauty. Just like my dear muse, the wonderful Camellia. What can you tell me about Camellia? Not much. And that's the beauty of it. She can't speak, you know. She's a locked mystery who exhales kindness and sweetness. Μάλιστα. Άρα έχουμε το δεύτερο hint αυτινής. Αυτήν δεν θα την πειράξω. Για κάποιο λόγο αυτή δεν μου γίνει να την πειράξω καθόλου. Ίσως επειδή την έχω κάνει πολύ όμορφη στο παιχνίδι. Άλλο αυτό. Αλλά ναι, δεν μου γίνει να την πειράξω. Πέρα από ότι δεν μπορώ, έτσι κι αλλιώς level 5. Anyway, αλλά και το γεγονός ότι δεν μπορεί να μιλήσει κιόλας ή ότι δεν μιλάει. Δεν ξέρω. Camellia Secret Dispersed Medical Vouchers for. Ναι, αυτό το είχαμε βρει πρώτο. Και Camellia is like a muse to Richard Nithercott, who sees her as a locked mystery. Και σχεδόν έχουμε ανοίξει τους πάντες, έτσι. Έχουμε 1, 2, 3 που δεν έχω βρει ακόμα. Και εδώ είναι σχεδόν όλοι άρρωστοι. Γάμο τη τρέλα μου. Αν και θα μου πεις, δεν είναι και πολύ χειρότερη κατάσταση από αυτούς εδώ, έτσι. Πάνω κάτω το ίδιο είναι. Απλά αυτοί φτιάχνονται κιόλας. Δηλαδή 2 fatigue θα τα φτιάξω μπάμπα. Μόλις βρω ένα μέρος να φτιάξω φάρμακα. Cold είναι αυτό, θα το φτιάξω τώρα. Αν θυμάμαι καλά έχω για cold, έτσι. Εκτός αν το έδωσα κάπου. Cold, όχι έχω. Αυτός εδώ, μόλις μπορέσω να του μιλήσω, μπορώ να του δώσω για τη βροχίτιδα. Σχεδόν όλοι θα γιατρευτούν εδώ πέρα. Θα γίνει καλύτερα από αυτό εδώ. Αν και εδώ πρέπει να ανοίξω και αυτούς. Αν ανοίξω και αυτούς και τους θεραπεύσω, θα είναι πολύ καλύτερη η κατάσταση. Η οποία αυτή και αυτή είναι ίδια. Όχι, δεν είναι ίδια. Δεν είναι ίδια. Αλλά αυτούς, nowhere to find yet. Εδώ είναι το καλύτερο που είναι healthy. Αν και αν με επέτρεπε και αυτός ο παπάρας εδώ να το φτιάξω και αυτόνα, θα ήταν ακόμα καλύτερη η κατάσταση. Αλλά τέλος πάντων. Και το στοιχείο που βρήκαν, Richard sees Camellia's his muse and the locked mystery, το ίδιο. I'm afraid to find the truth about her. Afraid to find the truth about her. Perhaps you're just afraid to find out the truth about your muse. One day, perhaps, I'll ask her to come with me. But will she still be my wild flower of Whitechapel if she moves uptown? And have you ever tried to learn more about her? Where she lives? How she survives? Whom she may know? Maybe I prefer she remains an enigma. Reality can be so dull, don't you think? Not particularly, but okay. Do you have examples? In what way exactly? The struggle by gaslight, the barren smiles and the added hunger under the rain. If you say so. Such vibrant antagonism and vivid paradox. The stripped humanity raged across each street. Vivid, of course, yes. And what about the poignant distress? Oh yes, the poignant distress. You see what I mean, don't you? That's what I want to write about, and that's what Whitechapel is made of. The mute florist is part of the plot. Έχουμε μόνο αυτό εδώ το hint από σας. Did you know the mute florist is a member of a secret society? No, I didn't. But I thank you for this information, sir. For it only enriches the mystery surrounding the precious Camellia. Are you not curious? Are you not curious? Is there not more you wish to know? That girl has not an ounce of malice in her. Whatever she may be hiding, it's certain to be for the benefit of most, if not all. Μάλιστα. You are a helpless romantic. I fear you are a hopeless romantic, Mr. Nithercott. Guilty as charged, Dr. Reed. Guilty as charged, Dr. Reed. Okay.
Έχω κάτι άλλο εδώ, όχι. Εδώ έχω μόνο ένα hint που δεν το έχω ξεκλειδώσει ακόμα. I'm looking for nurse Dorothy Crane. May I ask you a few questions about the district? Extraordinary part of town, is it not? I'll be glad to help you, if I can. About Dorothy Crane. I'm looking for Dorothy Crane, a nurse who lives in this vicinity. Dorothy Crane. Oh, I love the name. The Crane of Whitechapel. Sounds very mysterious. But, sorry, no, never heard of her. But Darius Petrescu. What can you tell me about an old man called Darius? Darius Petrescu? Yes, I know him. At first, I thought he was only a small publisher. I invited him to publish my work, but his reaction was pretty clear. Not interested in your talent? Darius is an old political activist who takes delight in printing tracts and lampoons. Those communist activities only require mediocre writing skills. Okay, μάθαμε κάτι για αυτόνα. Α, τα μάθαμε όλα για αυτόνα. Οκ, άρα είναι ώρα να τον επισκεφτούμε το μπαρμπούλι. Darius is a Romanian political activist. His children anymore to avoid being a turban of them. Και έχουμε και το γράμμα που μάθαμε αυτό εδώ για αυτόνα. Okay. I'll leave you alone, sir. Darius is a bit less of a mystery now. It should not be that difficult to incite him to let me in. Λοιπόν, τώρα που είμαι εδώ, καταρχάς να ψάξω λίγο την περιοχή, να δω τι μπορώ να βουτήξω. Δεν έχει τίποτα άλλο εδώ. Έχει ένα σκουπιδοτενεκέ, το οποίο βρήκαμε ένα γράμμα. Dear Mr. Nethercott, thank you for sending your book to poems. Thanks for script with kindness regards, Maurice. Okay. Βρήκαμε ένα ακόμα στοιχείο γι' αυτόν. Richard has been succeeded in poetry. Μάλιστα. Good to know. Κάτσε να το πούμε αυτό. Αν είναι αυτό το hint βασικά. Ναι. Do you make a living from your writing? You don't really make a living from your scribblings, do you, Richard? No, sir, I don't. I work so hard. I put all my time, my energy, my devotion into the precise carving of words. You don't seem to suffer from poverty. You should do something. A rich artist is rare. When she was younger, my mother was a painter and a poet. She told me many times how poor her artist friends were and how she helped them. My parents pay for my rent, my food, and my clothes. All I have to give them in return is lies they do not believe. You seem embarrassed. Someday I hope to proudly offer my first publication to my parents. Until that day, I'll remain the failure of a son they have to support. Έλα, δεν είσαι τόσο κακός. Richard feels guilty about depending on his parents' financing support. Okay. Ναι, δεν έχω άλλα για σένα, η αλήθεια είναι. Εδώ τα έχουμε πει όλα. Άρα σε φτιάχνω κιόλας. It may be wise to let you prescribe me something. I don't feel like I should. Give me I understand your... The nutrition of my mother. I'll leave you alone, sir. Τέλεια. Τώρα έχουμε άλλον ένα που είναι καλά. Ναι, έχουμε άλλον ένα που είναι καλά. Άστον αυτόν. Η αλήθεια είναι ότι ήθελα να φτιάξω και αυτούς τους δύο που είναι fatigue και να πάω και στον μπαρμπούλι πριν κλείσω αυτό το live. Κοιτάξτε, πολύ κουρασμένος δεν είμαι. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να κλείσω γιατί έχει πάει λίγο αργά, αλλά πολύ κουρασμένος δεν είμαι. Θα πω μαλακία αν πω ότι είμαι κουρασμένος. Και επειδή δεν βρίσκω
Κάτσε, επειδή εσένα βρήκαμε κι άλλο τέτοιο. Tell me about Richard Nithcott. Tell me about Richard Nithcott. I understand he is quite fond of you, Camellia. Τίποτα. Τίποτα η Καμέλια. Very well. Goodbye then. Τίποτα η Καμέλια. Καμέλια μου, δεν ξέρω, ας πω συγχαρητήρια, ξέρω. Αυτό εδώ ακόμα με προβληματίζει. Τι στο διάλογο είναι, γιατί με βάζεις να ανέβω μέχρι εδώ και μετά τίποτα. Αυτό. Δεν μπορώ να καταλάβω. Επίσης δεν μπορώ να καταλάβω που είναι κάποιο δωμάτιο που μπορώ να κάνω πράγματα, γιατί θέλω να κάνω cure αυτούς τους δύο. Και μόλις κάνω cure αυτούς τους δύο, το τι είναι? Hello, young man. I'm Dr. Reed, and I would like to ask you a few questions. May I enter, please? Sorry, no, sir. My father does not like people entering our house, you see. Let me in. Your father is worried about you, boy. He asked me to look for you. So my father actually worries about me then? Okay then. Come on in. Ούτε καν ξέρω ποιος είναι αυτός. Αλλά οκ. Peterson's house. Ας το κλέψουμε λίγο. So, may I ask you a few questions? I'm not bothered. What could be worse? I'm looking for nurse Dorothy Crane. Δεν έχω ιδέα αν μπορεί να ξέρει αυτός, αλλά... From the Pembroke Hospital. I'd like to know more about her. Yes, I know her. She came here to examine me when I was very sick. She said I should go out more. Μάλιστα. Κάτσε να δούμε πώς είσαι. Και εσύ fatigue. Ωραία, άρα θα φτιάξω 3 για fatigue. Your life in London. How do you feel? I'm fine. I mean, it's not easy every day, but I'm fine. I'm just tired of being sick all the time. If only I could be tough, like... Well, you know. Speaking of which, wait a moment. Harry has a failed constitution and is often sick. Okay. That is not bad. Και με το fatigue που έχεις εσύ και εσένα μπορούμε να σε φτιάξουμε. Πες να φτάσει healthy αυτό το districts πολύ σύντομα κιόλας. Και δεν έχω πολλούς που θέλω να βγάλω από τη μέση. Αυτό το παπάρα θέλω να βγάλω. Είναι πολύ δύσκολο να φύγει αυτός από τη μέση. Μάλιστα αυτός και αυτοί έχουν το ίδιο level με τέτοιο, ρε φίλε. Αυτή είναι καλή όμως. Αυτή δεν θέλω να την πειράξω. What can you tell me about your father? My father is an idiot who makes idiot things. That's all I have to say. Not happy to live in the Whitechapel? Forgive my bluntness, young man, but you don't seem happy living in Whitechapel. Why should I? I never wanted to come here in the first place. It was my father's decision. Look around you. Does this look like a nice place to live? Ωραία, αυτόν δεν του αρέσει που μένει εδώ. Harry did not want to live in Whitechapel in the first place. Yes. You have a place to call home. Your situation can only improve. Your father did his best. Your father did his best. Το έκανε, θυμάμαι ποιος είναι ο πατέρας του. Harry Peterson. Κάτσε να δούμε ποιος είναι ο πατέρας του. Αυτός είναι. Joey Peterson. Α, ο πυγμάχος. Your father did the best. No, he didn't. Your situation can be only improved. This place is awful, I agree. But does that not mean your situation can only improve? That's exactly what my father says. Harry, you should be grateful for what you've got. But I wasn't even consulted when we moved here.
Why don't just leave this Life place? here is so terrible for you. Why don't you just leave this place? Have you ever spoken to your father about it? I don't go outside. It terrifies me so. I went outside once without my father noticing and I saw terrible things. Bloody and frightening things. So that's why you stay at home all day? For fear of the epidemic? I'm not afraid of disease or death, Dr. Reed. It's the living I'm afraid of. That is true. Και τελειώσαμε εδώ. About Barrett Lewis and your father. Your father and Mr. Lewis used to be good friends. What happened, Harry? I was young then. I don't remember Mr. Lewis ever coming back again after my mother died. Or was it after my father started bullying him? I don't know. No guilt. You are not responsible for your father's actions. Am I not? Dad always says that he joined that gang for my safety. So if I wasn't born, people wouldn't be worrying about Colossus Joe. Doesn't work like that. Have you tried speaking to Mr. Lewis about it? I don't go out often, but yes. And he scolded me and told me to leave him alone. I guess my father frightens him too much. Goodbye, young man. Take care of yourself. I guess Even my dreams are soaked with gloom. Αυτό μοιάζει σαν hideout, η αλήθεια είναι. Και αν μπορέσω να το χρησιμοποιήσω σαν hideout, ναι ρε φίλε, νομίζω ότι είναι hideout. Που σημαίνει ότι μπορώ να κάνω φάρμακα. It's locked. It's locked. Indeed. Θα κλέψω τα πάντα από εδώ. Vampyr are real. Okay. Δεν είναι κάτι που μπορώ να χρησιμοποιήσω. Joy refuse. Ωραία. Βρήκα άλλο ένα χίντι αυτό. Because of his criminal reputation. Άρα δεν είναι ούτε αυτό hideout. Άρα πάμε φύγουμε από το σπίτι του ανθρώπου. Μην προκαλέσουμε και άλλους πελάτες. Ωραία. Τώρα το μόνο που μένει, βασικά μιας και σε βρήκα εδώ εσένα. Yes, me again. Αυτό. Harry is not happy living in the Whitechapel. Harry doesn't seem happy living in Whitechapel. Why did you make him come here? I've always put my son's interests above everything else, whatever he may think. Our house is small but affordable. The walls are thin, but the door is solid. You really love your son, don't you, Mr. Peterson? He's my pride and joy. Even if he hates me for the choices I make and pushes me buttons more than he should. No regrets at all. Do you have any regrets? Only one. Not to have my beloved wife by my side. She died when Harry was little. My sweet Jane. She gave the boy confidence. Εσύ δεν είσαι κακός. Since the criminal nature of your job means you could be arrested, are you not afraid of what would happen to your boy? Εάν θα μπορούσα να σε No one will ever take προστατεύσω, my son away from me. If that ever occurred, θα το έκανα. I'd hunt the bastard down and rip off his head with my bare hands. Why keep on working for a gang? Why do you keep on working for the gang? You know it doesn't suit you. It's true, I hate this job. And I know I made some bad choices, but I'm a wet boot boy now. And people won't forget it. You could leave tomorrow. Start another life in another town. That's easy for you to say, Doctor. We are poor. My son's weak. And there's no way he'll endure another disappointment. Goodbye, Mr. Peterson.
Πού στο διάλογο είναι κανένα σπίτι εδώ πέρα? Αυτό εδώ είναι. Όχι παπάρι, αυτό δεν είναι σπίτι. Fuck. Καλά, είμαι που είμαι εδώ. Mr. Petrescu, just 1 minute, please. You again. Go away. Go away. Mesmerize level 2 δεν έχω. Let's have a man-to-man talk. Sir, wait. Stop this nonsense. I know Nurse Crane is here. Shall we speak man-to-man, you and I? All right. Speak up. Don't you see we're on the same side? We fight to help the poor, sick, and abandoned. I'm nothing like you, Mr. Doctor. Yes, you are. You too believe in providing medical care without charge. You know what we have to sacrifice to make the world a better place. I have to admit your words have conviction. All right, I'll let you see Dorothea. Don't make me regret this, though. No, I don't. Καταρχάς, έλα εδώ να σε φτιάξω. Πού πήγαινε μάλακα? Φέρε λίγο αυτά. Θα σε φτιάξω, αλλά πρώτα τα φτιάξω και εγώ, καταλαβαίνεις. Δεν μπορούμε... Έχεις κάτι εδώ χρήσιμο. Φέρε το αυτό εδώ. Δεν figure to... Μάλιστα. Φέρε εδώ πράγμα. Fuck. Καλά, θα κλέψω ότι δεν είναι locked. Έρχομαι τώρα. Μη βιάζεσαι. Πάρω και αυτά, δεν θα τα χρειαστείς εξάλλου εσύ. Let's start. If you want to talk to Dorothea, you must go across the courtyard and take the stairs. We've not been formally introduced. May I ask your name and occupation, sir? I am Darius Petrescu. I'm here to keep snitches and spies away from Dorothea. And I also run this little print shop. Your life in London. Ξεκινάμε με τα βασικά. About Nurse Crane's real name. So Dorothy's real name is not Crane. Like myself and many people in this area, Dorothea is from occupied Romania. Είναι γειτόνισσα η Dorothea. All you need to know. She seems important to the community. More than you can imagine. The West End does not want to hear of Whitechapel's misery. Dorothea is one of the few doing something about it. Μάλιστα. Αλλά μέχρι να έρθω εγώ, όλοι οι άρρωστοι ήσασταν εδώ πέρα σε serious κατάσταση. Οπότε, Δωροθέα και Παπαρέα, αλλιώς είναι ο γιατρός, αλλιώς είναι η νοσοκόμα. Εντάξει, έτσι, να είμαστε λίγο κάπου ανθρώποι. Tell me more about Camellia. Everything you know about Camellia, the mute florist. I do not believe in the afterlife, Doctor, but I'm almost convinced Camellia is an angel. She volunteered to give out our medical leaflets. And you're not worried for her safety. Are you not worried for her safety? She is as brave as she is tough, and clever too. If only I had met her when I was younger. Are you in love with Camellia? Barbouli. Don't be stupid. If I had met her when I was younger, we could have won our revolution. Τι βλάκας. Who is she really? Who is she, really? Do you know where she's from? She's not from around here, that's all we know. Camellia is not even her name. It's her favorite flower. You say she has no close family? Well, there's that awful poet who constantly follows her around like a lost puppy. A good man for sure, but a very poor writer. A very poor writer. Σιγά μωρέ. Γιατί μου το ξαναδείχνεις τέτοιο? Tell me, Fuck you. Did you refuse to publish Richard Nethercott's previous works, Darius? Yes, his manuscript is as pompous as he is starched. Now there's a man who loves the sound of his own voice. You could have told him so. As a great writer recently said, politeness is the most acceptable hypocrisy. Nice. Back. Your life in London. Ήταν αυτά εδώ. Personal questions. Εντάξει, έχω βρει τα πάντα για αυτό, ναι. How did you meet Nurse Crane? Do you have any family left? Να δούμε αν θα μας πει κάτι γι' αυτό. Εμείς ξέρουμε. Children or grandchildren? Who knows?
I have abandoned my people for so long, they might as well be dead. As dead as I am for them, I suppose. Καλή απάντηση. Leave England after the war. My father left us too. Don't be embarrassed, sir. If you must know, my own father disappeared many years ago, and I forgave him. It's quite awkward to talk about our families like this, but thank you, Dr. Reed. I appreciate your trust. This war won't last forever. Did you ever think of returning to your country now it's free? No. I have taught strength and determination to my sons and daughters. Άρα μας I'm είπες an ότι έχεις old παιδιά. dying man who only has memories of better times to cherish. Μάλιστα. Back. How do you met Nurse Crane? Tell me about your political past πρώτα. I know Και you μετά. fought for your country when it was occupied, Darius. Tell me more about it. I know my days are numbered, and I know I won't see my homeland again. But I fought for Romania all my life, and I will until my last breath. But Romania escaped the grasp of the Austro-Hungarian Empire. It's a free country again. But it's not the country I fought for. My homeland is not appeased, Doctor. But I still see a dark future ahead for my people. Καλό, καλή απάντηση φίλε. Αλλά δεν είναι η χώρα που πάλεψε για αυτήν. I'm her oldest friend in England. Dorothea and I share many ideas about this country and about the country we left. You mean occupied Romania, don't you? Even if not directly, I fought against your enemies. Really? Then perhaps you have more in common with Dorothea than meets the eye, Dr. Reed. Ωραία, σε φτιάξουμε και εσένα τώρα. I am very tired, but that is all. I don't need you, Doctor. Give me it. Well, I think you do. Take this, and you'll feel better. Free drugs from an English doctor. It must be my lucky day. Ωραία, νομίζω ότι έχω τελειώσει τα πάντα με αυτό, να. Ναι. Goodbye. Mr. Petrescu. Ωραία, πάμε για την Dorothea. Έχει κανένα εδώ που πρέπει να σαπακιάσω στο ξύλο? Καταρχάς άνοιξε αυτή την κολοπόρτα εδώ. Ωραία, ώστε να μπορώ να πηγαίνω έρχομαι εύκολα. Επίσης έχω πάρει μεγάλο boost σε XP. Και το μόνο που θέλω αυτή τη στιγμή είναι να βρω ένα μέρος ώστε να μπορέσω να ανεβάσω το health και τα stats γενικότερα, το οποίο κάτι μου λέει ότι θα είναι εδώ πάνω. Ωραία, τώρα μπορώ να βγαίνω από εδώ ή θα είναι εδώ στην Dorothea. We see. Not in a rush. Dorothy Crane's Department. Δεν διάβασα, δεν πειράζει. Δεν θα τα χρειαστείτε αυτά περισσότερα από μένα. Έτσι κι αλλιώς εγώ μπορώ να τα χρησιμοποιήσω καλύτερα από εσάς, οπότε θα σας τα πάρω. Εγώ είμαι ο γιατρός, οπότε όλα έχουν καλύτερη χρήση στα χέρια μου. Shut up. Αυτό δεν πάει. Θα πάμε να τη σώσουμε. Θα έχει μπλέξει με κανένα βρικόλακα πάνω αυτό. My dear Dorothea, when you read this letter, I will be both Ton and my back Broskov. Και το τελευταίο hint της Dorothea. Dorothea has a sister in Romania. Ναι, αυτός έχει αλλάξει. Έρχομαι τώρα να σε σώσω. Περίμενε, μην βιάζεσαι. Θα τον διαλύσω εγώ αυτό, να. Φέρε και αυτό. Άρα αυτή δεν είναι κακιά καθόλου. I'm here. What do we have here, nurse? Patient Razvan Vasily. High fever running on 3 days.
Complaints of dizziness, muscle aches, and head pain, diagnosed with influenza. Treatment? Aspirin and salicin for the fever and discomfort, liquids for dehydration, but he's having trouble keeping even water down. Where are the coin salts? Anything else I should know? Thank you, nurse. Anything else I should know? He did lose consciousness this morning, but he's never had convulsions like these. Νομίζω ότι έπρεπε να πάρω πρώτα το άλλο. He's choking. He's not getting any air. Scalpel. Hand me that scalpel. Θα το τρυπήσουμε. What can I do, doctor? Χωρίς αναισθητικό. I need to perform a tracheostomy. Short pipe. That rubber tube will do. Δεν μπορεί να ανασάνει αυτός, οπότε θα του βάλει τέτοιο εδώ, ώστε να πάρει ανάσα. He's breathing again, but he's coughing up blood. Internal hemorrhaging. I need to make another incision into the chest cavity to drain the fluids from the lung. Prepare another tube. A thoracostomy? Doctor, we've nothing to fight the infection. We need an aseptic environment. What do you suggest? Την εμπιστευόμαστε αυτήν. Right then, Nurse Crane. What do you suggest we do? I've no idea. I'm not the doctor. Time is of the essence. We need to perform a thoracic drain. Yes, doctor. Ωραία. Καλά, έτσι όπως έχουμε γίνει εμείς, δεν μας καταλαβαίνουν ότι είμαστε... I'm losing his pulse. The drain must have punctured the intercostal artery. There's too much blood. Are you all right, doctor? I can't see. Βλέπουμε μόνο τέτοιο τώρα, δεν μπορούμε να ελέγξουμε τη δίψα. Όχι, let me finish alone, θα την κρατήσουμε εδώ πέρα. Άμα μας δει ότι είμαστε τέρας, μας είδα. Must first suture the artery. Find the wound. The source of the blood. Needle and thread, doctor. Good. The stitches are holding. How's he doing? We're losing him. We've lost his pulse. He's dying, doctor. Cardiac massage. Cardiac massage. Now. Cardiac... What? Are you making this up as you go along? Kind of. Δεν έχω ιδέα από ιατρική. Τι να κάνουμε τώρα. We've lost the pulse. He's gone, doctor. Nurse, we did everything we could. Truly? Everything you could? Is that how you'll report this in your log? Is this how the war went? Piling up one poor corpse beside the next? This was not an influenza-induced seizure. I've never seen symptoms like these on the continent. Neither have I. But the previous symptoms leading up to this attack were the same, indistinguishable from the epidemic. No. There was something more vile in these reactions. Something primitive. There have been numerous reports of mental breakdowns caused by the fever that accompanies the flu itself, Doctor. Yes, but... I'd best take some samples of the blood for analysis. Νομίζω ότι ό,τι και να διαλέγαμε τα ίδια στο ίδιο θα κατέληγε. I doubt you're here to test my bedside manners. Εδώ δεν μπορούμε να πάμε. It's locked. I suspect it was more than intuition alone that led you to us. So, how might I be of service, Dr. Reed?
You can't carry on with this. I came to stop the blackmail. I've come to put an end to this insufferable blackmailing, Dorothy. Doctor, you think your warnings scare me? I've stolen and plied, blackmailed and lied, but what else am I to do? I'm all these people have. Why target Lady Ashbury? But why Lady Ashbury? Why her of all people? She's pristine and proper, all right. But that she-wolf in sheep's clothing murders the poor for sport. I have her where she belongs, and I'll milk her for all she's got. Why not trust Dr. Swansea? Dr. Swansea is a sensible and honest man. He wouldn't have refused your friend's care at Pembroke. It's easy for you to say, Doctor. These people cannot go to the police, nor to the hospital. They don't even speak English. They depend on me for everything. The end justifies the manners? So, the means? end justifies the means. Is that your defense? I know you're kind, Doctor. Just another fine-heeled, silver-spooned gentleman who was given the world on a platter. You know nothing of poverty. Nothing of the shame, the hunger, the loneliness. The blackmail basta. You've convinced me of the sincerity of your actions and their noble justifications. But all the same, blackmail is a crime, and it will stop, Nurse Crane. So, are you going to turn me over to the authorities? No. Spare. Charm. Να κάνω charm. Κάνε charm. Αφού είναι κάτι που το ξεκλειδώσαμε. Listen very carefully, Dorothy. You will erase from your memory everything you pretend to know about Lady Ashbury and Pembroke Hospital. Let that rich bitch off the hook over my dead Nurse body. Crane, enough. Listen as if your life depended on every word. I know you've a generous heart who gives freely to those in need, but you shall walk away from the shadier streets of your business. I will never abandon... Dorothy, the discussion has come to a close. Your clandestine activities in the Resistance are over. Let it go. I'll let it go. Yes. All gone. Τώρα ανέβασα το mesmerize level μου. Ναι, μωρή τρελά mesmerize level 2. It's locked, all right. It's locked, all right. What? Τι? Bloody leech! Oh, Christ! What? This one's a top! Doesn't look... Κάτσε λίγο. Λοιπόν, κόψε τις μαλακίες εσύ. Και μην πρίζεις το πάπαρο.
Σκότωσαν τον μπαρμπούλι. Όχι από τη λευκή πόρτα. Hello, Mr. Petrescu. Hello, Dr. Reed. Come on in. Α, όχι. Τι φάση τώρα. Μπερδεύτηκα. Τι... what the... Τι ακριβώς έγινε τώρα. Okay. I don't get it, but whatever. Πώς στο διάλογο ήταν ένα σπίτι εδώ. Εδώ ήτανε. Πιο πίσω ήτανε. Πρέπει να έχει ένα σπίτι εδώ, ρε πούστη. Δεν μπορεί να μην έχει τίποτα. Κάπου πρέπει να έχει, ώστε να μπορώ να κάνω τέτοιο. Level up, heals, να προετοιμάσω τέτοια. Κάποιο hideout. Μπορεί να μην έχει κάποιο hideout. Εδώ πάνω. Εκεί δεν έχει κάτω. Εδώ δεν είχε τίποτα. Άρα έχει μόνο εδώ πίσω, Κάπου εδώ ήταν ένα hideout. Εδώ ακόμα δεν μπορώ να το ανοίξω αυτό. Σωστά. Σωστά. Αλλά το hideout κάπου εδώ το είχα βρει. Δεν το είχα βρει εδώ. Με έχεις καταμπερδέψει, ρε παιχνίδι. Πως ήταν πιο μέσα από εδώ. Αλλά δεν πας, είναι κλειστά και εδώ. Won't open from this side. Κάπου είχα βρει ένα hideout. Εδώ όταν ήρθα. Η αλήθεια είναι ότι δεν ήρθα. Τι είχε εδώ τριγύρω. Όχι με full. Δεν θέλω ποντίκια τώρα. Κάτι μου λέει ότι από εδώ θα πέσει ξύλο. Το δεν πάει. Δεν έχει τίποτα. Αυτό που έβλεπα από πάνω. Ωραία, κάνω search αυτόν. Εδώ δεν ανοίγει για την ώρα. Άρα what the fuck. Αφού είχα βρει ένα... Θυμάμαι ότι είχα βρει ένα hideout. Όχι. Τι θυμάμαι ότι κάτι είχα βρει, ρε γαμώτο. Πώς ήταν από εδώ. Όχι, από εδώ δεν ήταν. Εδώ είναι η εκκλησία για αυτές τις μαλακίες. Εδώ είναι ο γιος αυτού. Εδώ επίσης δεν βλέπω κανένα κόκκινο σπίτι. Εκεί πάνω. Εδώ πάνω. Να το keep out. Ωραία.
Αυτό καλό είναι να το θυμάμαι, αλλά πού να το θυμάσαι εδώ πέρα, ένα χάος. Ένα χάος. Η αλήθεια είναι ότι πήγαμε στις 3 ώρες, οπότε θα πάω να κάνω απλά καλά αυτούς και θα έρθω να κοιμηθώ, να κάνει save το παιχνίδι. Whitechapel, Sirius. Λοιπόν, φτιάξε βασικά 2 από το καθένα. Φτιάξε 2 τέτοια. Βασικά φτιάξε 3 από το καθένα. Ωραία, αυτά δεν μπορώ να φτιάξω άλλα για την ώρα. Λοιπόν, άμα τα διαλύσω όμως αυτά, θα πάρω τέλεια. Πήρα και άλλα τέτοια τα οποία δεν με βοηθάνε να φτιάξω παραπάνω φάρμακα. Δεν πειράζει, ό,τι έχουμε. Δεν έχω βρει ούτε ένα part. Δεν έχω βρει ούτε ένα part. Και δεν έχω βρει ούτε ένα part. Τέλεια. It's going wonderful. Τέλεια. Αυτό δεν το είχα δει πιο πριν νομίζω. Εδώ τι έχει? Α, εδώ είχα έρθει, ναι. Από εδώ είχα μπει την προηγούμενη φορά. Μπράβο, ναι. Πάω να σπάσω και αυτά που βρήκα τώρα. Και για να δω τώρα αν μπορώ να φτιάξω κάτι ακόμα. Όχι. Not yet. Γενικότερα αυτά τα mauve είναι δύσκολο να τα φτιάξεις. Και έχουμε Cure Recipe Unknown. Πώς τα μαθαίνουμε τα recipe? Είναι κάτι που μπορώ να πάρω ας πούμε με τα... Θα το δω βασικά εδώ. Περίμενα. Είναι κάτι που μπορώ να πάρω με τα knowledge points. Ας πούμε recipes και τέτοια. You can now carry 3 serums on you. Άρα δεν μου δείχνει πώς να φτιάξω. Increase the number of bullets you can carry. Δεν μου δείχνει πώς να φτιάξω. Ατόφαγγι. Ατόφαγγι. Healing. Regeneration. Additional boost on your health regeneration. Αυτό είναι καλό. Δεν θα ασχοληθώ με αυτό τώρα, η αλήθεια είναι. Δεν θα ασχοληθώ με τίποτα από αυτά τώρα, η αλήθεια είναι. Θα βγω έξω. Θα βγω βασικά από εδώ να δω που με βγάζει. Μπας και μπορώ να το θυμηθώ καλύτερα. Μάλιστα, level 14 Εσύ. Και εσύ. Και 2 level 14 ρε μουνιά. Πάρε αυτό. Πάρε αυτό. Ωραία. Level 14. Μου κλάσατε μια μάντρα. Αλλά από εδώ δεν είχα έρθει. Κοίτα να δεις. Τι είναι αυτό που πήρα? Έχει φύγει από εδώ. Γαμώ. Τώρα ήτανε τέτοιο. Τι ήτανε? Πού τα βρίσκω αυτά τώρα? Εδώ τα βρίσκω. Εδώ. Άρα δεν ήτανε τέτοιο. Ήτανε μάλλον τέτοιο. Klein Mine.
αν θα ανοίξω καμία καινούρια πόρτα. Κάτι άνοιξα, για να δούμε πού θα βγω. If you are not strong enough, remember the blood of the citizens is the fastest way to evolve. Ναι, αλλά δεν θέλω τέτοιο είδους evolution, να σου πω την αλήθεια. Θέλω να σκοτώνω αθώους. Κάτι αποβράσματα όπως ο άλλος που σκοτώνει η αντιπάρτη του. Αυτούς, ναι. Τι είναι, δεν βγήκα. Α, βγήκα εδώ. Κατάλαβα που βγήκα. Ωραία. Good, good. Ωραία, τώρα το ανοίξαμε. Ανοίξαμε την πόρτα και από εκεί. Nice. Άρα τώρα θα μπορώ να το κάνω αυτό. Anyway, που θέλω, θα πάω από εδώ για να ανέβω πάνω. Κάπου εδώ. Αυτός είχε κάποια... Νομίζω ότι την αρρώστια του δεν μπορώ να τη φτιάξω. Ναι, δεν μπορώ να τη φτιάξω την αρρώστια του. Οπότε not yet. Αυτούς που μπορώ να φτιάξω όμως είναι... Πώς το διάλογο είναι. Καταρχάς να βρω ποιοι είναι. Αυτούς που μπορώ να φτιάξω είναι αυτοί οι δύο, οι οποίοι είναι στην εκκλησία, και ο πιτσιρικάς που έχουν fatigue όλοι. Ωραία, άρα πάμε πρώτα να βρούμε το πιτσιρικά. Ο οποίος πιτσιρικάς ήτανε... εδώ νομίζω. Ναι, καλά θυμήθηκα. Εδώ, και η εκκλησία είναι πιο πάνω, οπότε with one stone, three birds. Good evening, Harry. Sure. Is there only pain and suffering in this world? Λοιπόν, So, I'm not... έχω κάτι καινούριο για σένα, Harry. Your father tried to find an honest job. Would it ease tensions with your father if he got an honest job? Because he tried, you know. I can't say. I'd be glad if he dropped his thuggish activities, but I'm not sure it would be enough. Why is that? Sometimes I suspect it's me, Dr. Reed. Or it's this life. It's like I can't find my place. That is tough. That is tough. Θα σε φτιάξω όμως τώρα. Give me this. I'm not sure. Ωραία. Goodbye, young man. Is there only pain and suffering in this world? Whitechapel. Λοιπόν, θέλω. Πού είσαι εσύ? Πού είσαι εσύ? Εδώ. Κάτι γυάλιζε μου φάνηκε, αλλά όχι. Πού είναι αυτός? Νάτος. Λοιπόν, έλα εδώ και εσύ. Personal questions, δεν έχω κάτι καινούριο. In London. No job for migrants around here. Christina Popper claims she sells her body because she can't find any other work. Do you believe her? Of course I do. Her story is exactly what I want my readers to understand. We live in an intolerant and divided nation. Do you think things will ever change, Mr. Darby? I believe the situation can only improve. And now that women can vote, I'm convinced things will change. Good to hear that. Έχω κάτι άλλο για σένα. Όχι, πάρε ένα φάρμακο. Ωραία. Goodbye. Και τώρα πάμε να βρούμε τη τέτοια... την καμπίνα ή όπως το διάλογο τη λέγανε. Κι άλλο λουλούδι. Είναι διαφορετικό λουλούδι αυτό και διαφορετικό λουλούδι εκείνο. Όχι, δεν θέλω εσένα. Φύγε. Φύγε. Move away. Είναι το ίδιο ακριβώς. Και νομίζω ότι αυτή είναι η ρουτίνα της.
Δεν μιλάει, δεν έχω κάτι να πω πουθενά. Και δεν είναι άρρωστη. Όλα τα καλά αυτό το κορίτσι. Very well. Και εδώ το ίδιο. Ναι. Η άλλη που ήταν, εδώ δεν την είχα βρει. Ανάτι, εδώ είναι. Έλα εδώ να σε φτιάξω και εσένα. Personal questions, δεν έχω κάτι καινούριο. Life in London, δεν έχω κάτι καινούριο. Πάρε αυτό. Report Lady Ashbury. Lady Ashbury. Θα την κάνω report αλλά αργότερα. Τώρα θέλω το hideout. Και το hideout. Μόλις έβαλα ένα market αλλά δεν έχω ιδέα πως. Θα ανοίξω αυτό. Has been unlocked. Ωραία, και τώρα μπορώ να μπαίνω στο hideout πολύ πιο εύκολα. Τέλεια. Και εδώ, φίλες και φίλοι μου, θα κλείσουμε αυτό το βίντεο, αυτό το live. Συγγνώμη, καμιά φορά μπερδεύομαι. Playing time 3 hours. 3 ώρες ήταν πολύ καλά. Κάναμε πολλά τέτοια, πολλές αποστολές και διάφορες άλλες μαλακίτσες. Ωραία. Πάμε εδώ, πάμε να διαλύσουμε όλα αυτά που έχω μαζέψει. Τέλεια. Και πάλι δεν μπορώ να κάνω craft τίποτα καινούριο, μπορώ να κάνω όμως craft 3 τέτοια για να τα έχω πάνω μου συνέχεια, γιατί από ό,τι φαίνεται χρειάζονται. Δεν έχω λογικά κάτι καινούριο, ναι. Σωστά. Και δεν έχω ούτε για εδώ, σωστά, σωστά. Που σημαίνει ότι βγαίνουμε από εδώ, πάμε εδώ. Πάμε να ασχοληθούμε λίγο τώρα με το τι θέλουμε να κάνουμε. Λοιπόν, η ulti αυτή έχει φανεί απίστευτα χρήσιμη. Για να την πάω level 2 πρέπει να φτάσω εγώ level 14, το οποίο θα φτάσω σύντομα. Θέλω hard biting, faster generation, 10% healing, increase your life generation when using biting combat. Λοιπόν, αυτό το χρησιμοποιώ αρκετά συχνά, οπότε δώστε. Είναι ένα skill που χρησιμοποιώ αρκετά. Επίσης θέλω περισσότερο stamina, οπότε δώστε. Και θέλω blood capacity γενικότερα περισσότερο, δώστε. Θέλω να κάνω περισσότερα spells. Και τι μου μένει? Και μου μένει hard bite τώρα που μπορώ να προσθέσω κι άλλο. Και θα το βάλω ώστε να κάνω περισσότερο damage με το bite, αφού είναι ένα skill που το χρησιμοποιώ αρκετά συχνά. Back. Και confirm. Ναι, πρέπει να το κρατήσω. Βέβαια η όψη μας, αυτό που έχουμε πάρει, report of mysterious disappearance have escalated in the past week. It has reached has been a point where witnesses have the quorum before recounting their testimony of this phenomenon appears to be the statements of the last 24 hours have converged around a single area in the country. Whitechapel, London. Yes, once more. Despite an London East
and is left to struggle on its own. Overlooked by the authorities, even while numerous from the district report that unexpected disappearance of relatives and neighbors. What has happened to these missing individuals? Where are they? The only link between the seems to be their health, their need for urgent medicine attention. Ουσιαστικά μας λέει ότι υπάρχουν πολλοί που έχουν εξαφανιστεί, ότι αυτή η πλευρά, το Whitechapel της πόλης, έχει μείνει στη μοίρα της και ότι το μόνο κοινό που έχουν οι εξαφανιζόμενοι ήταν ότι είχαν κακή υγεία, ήταν άσχημα, ήταν άρρωστοι. Until recently it was a local secret that the only place to get help was a discreet dispensary managed by unidentified good Samarites, but the place now seems to be closed and no one has any news from that facility. Did the missing persons go to the more secret place? Have they been discreetly moved to a more official service? One day soon, the London City Council's Board of Health will have to answer for this new mystery. Άρα νομίζω η επιλογή που κάναμε να κάνουμε mesmerize την τέτοια έκλεισε εκείνο το σημείο, γι' αυτό και μπήκανε και κόσμος με μασέτες και τέτοια. Ήταν η επιλογή που κάναμε, την οποία δεν μετανιώνω. Okay. Και αφού σώσαμε τόσο κόσμο, γιατί είναι serious η κατάσταση ακόμα, το κέρατό μου. Μπάρα καταλάβω. Stable, healthy, serious. Τι serious? Δεν βγάζει κανένα νόημα. Αυτή είναι missing. Μάλλον αυτό είναι τέτοιο. Shit. Okay. That was a little bit fucked up. Η αλήθεια είναι δεν ήθελα να τελειώσει έτσι. Anyway, shit happens. Λοιπόν, θα το αφήσουμε σε αυτό εδώ το σημείο. Η αλήθεια είναι. Και είναι ένα πολύ καλό σημείο, γιατί αυτή τη στιγμή αυτά που μου έχουν μείνει είναι όχι εδώ, εδώ. Μου έχουν μείνει αποστολές. Εσένα κρίμα, σε χάσαμε. Μου έχουν μείνει αποστολές μόνο... Ναι, μόνο εδώ. Και ήδη τις δύο τις έχω κάνει. Οπότε μου μένουν μόνο αυτές οι τρεις εδώ πέρα. Θα κάνω μία, δύο. Ελπίζω να το θυμηθώ βασικά την επόμενη φορά που θα παίξουμε το παιχνίδι. Εάν είναι αύριο θα το θυμηθώ σίγουρα. Θα κάνουμε μία, δύο που είναι πιο standard αποστολές. Έχουν να κάνουν με άτομα που ήδη ξέρουμε. Και μετά θα κάνουμε αυτό που είναι να βρούμε ένα συγκεκριμένο άτομο. Το οποίο αυτό το άτομο είναι μέσα στην πόλη εδώ. Ναι, είναι αυτός εδώ, ο οποίος μας λείπει. Και αυτός λογικά θα μας βοηθήσει να βρούμε και αυτήν. Αυτό δεν το ξέρω. Αλλά ναι, εδώ δεν έχουμε αλλαγές, δεν έχουμε τίποτα καινούριο. Αυτή εδώ τι να κάνουμε? Sorry bro, αν δεν βγείτε από την τρύπα σας δεν μπορώ να σας φτιάξω. Και μετά θα ασχοληθούμε με τη main quest. Έτσι κι αλλιώς δεν νομίζω ότι έχουν μείνει και πολλά πράγματα. Έχουν μείνει να ασχοληθώ με αυτές τις τρεις αποστολές ουσιαστικά εδώ, η οποία η μία θα μας οδηγήσει νομίζω αναγκαστικά στο main quest, αλλά θα δούμε. Αλλά όπως και να έχει, έχουν μείνει αυτές οι τρεις εδώ που από ό,τι είδατε και σήμερα ξεπετάγονται σχετικά εύκολα. Και μετά μας μένει το main quest. Και μετά δεν θα έχει πολλή ομιλία, γιατί δεν θα έχει πολύ καινούριο. Δεν θα πάμε στο καινούριο disc και trick λογικά πολύ βαθιά. Αλλά ναι, αυτό μένει να το δούμε την επόμενη φορά. Λοιπόν, γυρίζω σε εμένα, να με βλέπετε in my entire glory.
Ευτυχώς δεν έχει ρίξει ούτε ένα frame. 3 ώρες και 20 λεπτά καλά ήτανε. Και πήγε λίγο αργά, μόνο αυτό είναι λίγο μαλακία. Τέλος πάντων. Να κλείσω εσένα. Ωραία. Τέλεια. Και να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όσους μπήκανε και είδανε το live κατά τη διάρκεια του live. Να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στα 2 παιδιά που μπήκανε και γράψανε σχόλιο. Ένα τεράστιο συγγνώμη στο Sylvester, του οποίου δεν απάντησα κατευθείαν. Sorry, και όπως είπα και στην αρχή, έχω το κινητό για να διαβάζω τα σχόλια. Είναι μικρή οθόνη, δεν τα βλέπω με τη μία. Συνήθως δεν γράφει κόσμος σχόλια, οπότε ψιλοχάνομαι λίγο. Χίλια συγγνώμη. Αν είναι κάτι που θες να μου πεις το οτιδήποτε, γράψτε το σε σχόλιο, θα προσπαθήσω να απαντήσω όπως και δίποτε. Sorry και πάλι γι' αυτό. Δεν είναι ότι το κάνω επίτηδες ή ότι τέτοιο, απλά δεν είμαι συνέχεια, δεν μπορώ να βλέπω συνέχεια το preview με τα σχόλια στην οθόνη. Και να πω και ένα τεράστιο ευχαριστώ στο παλικάρι στο ForHit που μπήκε και μου έκανε για λίγο παρέα. Ελπίζω να γράψει τέλεια αύριο. Και ναι, και ένα τεράστιο ευχαριστώ όσους μπήκανε, ασχέτως αν γράψανε ή αν πατήσαν like ή όχι, στο live. Το εκτιμώ πάρα πολύ, έστω και για λίγο, αν μπήκατε και περάσετε το χρόνο σας εδώ. Να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όσους θα μπείτε και θα δείτε το live αργότερα σαν βίντεο που θα μείνει στο YouTube. Τα like σας βοηθάνε πάρα πολύ, όπως και τα σχόλιά σας βοηθάνε πάρα πολύ στον αλγόριθμο του YouTube να προωθήσει το live και γενικότερα το κανάλι σε περισσότερο κόσμο να το δει. Πατώντας το subscribe βοηθάτε πάρα πολύ να μεγαλώσει το κανάλι. Είναι ο τρόπος μέτρησης το πόσο μεγάλο είναι το κανάλι και βοηθάει πάρα πολύ. Επίσης κάτω στην περιγραφή υπάρχουν τα social media. Ακολουθώντας με εκεί πέρα μπορούμε να τα πούμε, μπορείτε να αποκτήσετε υλικό μπορείτε να αποκτήσετε πρόσβαση σε περισσότερο υλικό που θα ανεβαίνει κυρίως στα social media ή θα ανεβαίνει με διαφορετικό τρόπο στο YouTube, κάποιο κομμάτι του ή διαφορετικά ή τέλος πάντων, οπότε θα έχετε πρόσβαση σε έξτρα υλικό. Συν το ότι κάτω στην περιγραφή υπάρχει και ο Discord server που μπαίνοντας εκεί πέρα μπορούμε να τα πούμε έτσι λίγο πιο άμεσα και ίσως να κανονίσουμε να παίξουμε κάποιο παιχνίδι παρέα ή να παίξουμε ή να μου δώσετε κάποια πρόταση, να μιλήσουμε για διάφορα θέματα βάσει θεματικών ενωτήτων που έχω χωρίσει και το Discord server, ή να παίξουμε και κάποιο παιχνίδι παρέα, ξέρω εγώ, και τα λοιπά, ή απλά να συζητήσουμε. Αυτά, δεν νομίζω ότι ξεχνάω κάτι. Αύριο θα προσπαθήσω, υπάρχει μια μικρή πιθανότητα να μην γίνει live αύριο, αλλά είναι μικρή, οπότε ναι, θα προσπαθήσω, όπως είπα, να ανοίξω και νωρίτερα το live. Και αυτά. Νομίζω ότι δεν ξεχνάω κάτι. Άλλη μια φορά ευχαριστώ για τον χρόνο σας και θα τα πούμε σύντομα. Αν ξεχνάω κάτι μπορεί να το συμπληρώσω στο επόμενο live. Αυτά. Τσάγια. Και πάμε εδώ και στο